A kipahhuai a tuni Pathian hehpihna, Pathian makaihna ziakin, zallam a councillor te discussion kihoulimna pen a nihveina a kibawl thei a, masapen a Pathian tungah kipahthu ka gen a, i ban a hiai mun a i panelist hong tutsak councillor Evangelist N Thangkhansiam leh heutunu Sangmuanching, amau hiai mun a ka tukhawm ua, hiai mun a ka hon bawl ding uh ahihleh, Lamka mipite a dia na hamphatpih ding uh, nou a ding mahmah a thu poimoh a tuamtuam, tehkhinna bang a den lam zek chiang a heutupa U Siam toh kong kihoulim ding uh ahihleh, LGTBQ, numei toh numei, pasal toh pasal kingai chihte vel, i gam in a poimoh mahmah hiaite ahi a. Huai zoh chiangin, i gam a i address nai hetlou, i na gen ngei hetlou, pornography kichi bang, genchetna ka hon nei ding ua, question tamlou bangzah hiam kia om a, amah toh, heutupa toh ka hon kihoulim zoh chiang un, heutunu U Sangmuanching toh ka hon kihou ding ua, amah toh ka kihou ding uh ahihleh, ASD, ahihkeileh developmental psychology, hiai teenage, naupang khangdawng laite, a lungsim ngaihtuah a kikheng dan, a taksa kikheng dan, ahihkeileh tuamtuam, nu leh pate theihtuak mahmah ahi a, ban a hiai a disorder kichi sappau a, psychology a poimoh diakte, khotang a dia poimoh diakte question a kila khawm a, hiaite kha kihoulimna neih tou uh sawm ka hi a. Huaiziak a mipite'n hiai na ngaih ua kipat a tawp tan hehpihtak a hong na etsak dingin ka hon na chial thakthak a, video a masa ka bawl lai un discussion a masapen leh, na hon kithuahpihnate ziakin lohching mahmah in comment hoih taktakte bang na hon pia ua. Huai teng ban a tampite'n leh councillor na na zot beh uh chih ka thei a. Hiai ana hamphatpihte tungah leh kipahthu ka gen a, tutung leh i hamphatpih theih bang om diam chih lungsim kihong tak a ngaikhe dingin ka hon chial thakthak ahi. Tun a masapen dingin, heutupa N Thangkhansiam, amah kha Pathian thu lam a leh kizang mahmah ahi a, evangelist ahi a, ban a pastoral in counselling, i counselling lam a leh sangtak zou ahi a, ka chi nuam a. Tua amah toh kong kihou ding uh LGTBQ ahi a. Hiai kha bang a chih mipite'n a thei khol kei ding ua. Numei leh numei kingai, pasal leh pasal kingai i chi hiam, same sex attraction, SSA i chih kha, amah toh kihoulim ding ka hi ua. Aman koi mun chet a na zil a, hiai toh kisai gen theihna right bang nei a chih, a masapen a gen leh ka chial ahi. Kipahhuai Sang. Tuni'n a hiai bang houlim theihna chance ka muh ziakin a, hun lem ka muh ziakin a, kipahhuai ka sa a. LGBTQ+ i chih chiangin a, a huap a za mahmah, lesbian, gay i chih bang, ahihkeileh bisexual, transgender, queer, ahihkeileh questioning, ahihkeileh plus i chih chiangin a. Huap lian lua chiangin a huai tengteng va explain leng hun tam bei lou tel di maw. Huaiziakin a, huai tengteng sang mah in leh, SSA chihna same sex attraction neih kibang, kingaihna i chi hiam a, neih kibang tia lunglutna chih lampang in a houlim leng uthuai ka sa. Hiai toh kisai, kei hi ka sinna tak a MTh in Pastoral Counselling ahi a, counselling ah leng hiai toh kisai nakpi in a kisin tham a. Huchi lailai in a, chi tuam zaw deuh in a leng, Bangkok ah 2019 in a, 1 week intensive course ka va la a, same sex attraction chih hi mai. Neih kibang kingaite, bangchi panpih di, bangchi theihsiam di, chih khong training hi ka va la kha a. Manpha ka sa, i gam a leng hiai dan ti uang lou mahmah hi chiangin a panpih thei di ahi chih khong ka ngaihtuahna om ziakin a, Sang in a hiai bang hun hon piak hi manpha sa in a, kilawm mahmah ka hi chih kha ka hon gen masak hi leh. A chih leh, ei Christian society a dia hiai numei toh numei kingai, pasal toh pasal kingai chihte lawi lak kha acceptable hia, bang a as a Christian, bang a i panmun ding uh na hon gen thei diam huai toh kisai? Hiai toh kisai hi gen khelh theih thil ahi a, sensitive lou tel in chin. Nidang a chu kigen motmot in chin Pathian thu gen ten leh hoihlou ahi maw. Chia pulpit a kikoupih ziahziah mai, tu chia a gen ngam lem nawn lou dek zel maw, kitum kik nawn. A ziak chu sensitive lou. Gen leh gen lou a kisai lou a mi om tai chu. Maw, huaiziak a, huai kha hita in chin, huaiziak a pau zat leh pilvan tuak in chin. Chihna hon explain zek leng. Gay kichi bang. Pau kha khangkhang ei voi maw. Gay kichi kha 12th century lai bang a kha carefree living. Chia poisak neilou a nuamsa taka hin maw. Zalen taka hin hiauhiau na kha gay living kichi chu. Huai kha pau sia hiat lou ei voi maw. Ahihkeileh huai hong kidevelop tou in chin 14th century lai khong a kha, kum zabi 14na khong lut tou chiang a kha, morally good maw. Nundan zia hoihtak kilawm taka ka hin kul lou ahi, kou dandan a ka hin thei ahi chi. Huai lampang a hong kitranslate tou, huai dan a hong kizang zel ei chu. Kum zabi 18na hong tun tak a kha heterosexual living a hong kizang zel. Etsakna dia, numei ka ngai a leh pasal khat in numei ka ngai thei a, kou dandan a ka om thei leh huai pen kha gay living kichi daih zel ei chu. Hileh tu hun a opposite a hong kizang maw. Pasal in pasal hon ngai a leh huai kha gay kichi zel ei chu. Lesbian i chih chiang numei leh numei kingai hong hi maw. Huaiziak a pau kha i chia khang toutou in chin. Huaiziak a gay kha kum nawn chia bang gen nai na kizang dia kithei lou. Huaiziak gay lesbian kichi a mi va term leh hoih tuan lou maw. Huaiziak a same sex attraction i chih a leh huai kha gen kha pen. Huai chiang a, a pau leh tawldang huai sa deuh maw. Neih kibang ki-it. Christian i hihna na hon dot dan takin hon dong ning chu. Bible in phal lou maw. Ni nupa gen chiang a leh neih kibang lou te chu numei in a pasal, pasal in numei i ngai di kha i Bible in ana deih in chin. Huai kha i Pathian hon sinsak dan chin i maw. Huai hong hi in chin huaiziak a kha i hiai kha Bible in deih lou mah. Hilele i lak a hong om ta maw. Huaiziak a i theihsiam poimoh. Hei, chih kha ka ngaihtuahna hi'n chin. Chiang zaw deuh a, ana ngaikhetute'n leh phattuampih khak leh. A stage hon gen zual leng maw. Hiai kha, a stage, neih kibang kingai kichi kha stage thum ana om in chin. Misiamte'n ana sut dan ua. Stage 1 kha, psychological unacceptance kichi maw. Lungsim a stage 1 a mi hong om ua leh kha, hong kitheih chiang a pom hetlou Daniel toh om maw. Huai dan ana hi un chin, etsakna dia kuahiam khat bangin hiai stage 1 a hong om chiang a, huai pasal a ngaih sawm chiang, numei bang i te leh pasal a ngaih sawm chiang ngai thei mahmah lou. Numei a attraction nei ahihdan, numei lam, numei mah hi'n chin, numei mah ngai chih hong kithei maw. A kha pom lou lungsim bang a chu, pom lou petmah hi mai. Huaiziak a kha i awt kisa maw. Chituam hong kisa i kia leh, ka hoih zoh lou ziak ahi diam. Ahihkeileh khalam ka hat zoh lou ziak ahi diam. Chih tan phai chiang kha kimohsakna lianpi bang hon nei in, hiai hun a kha suicidal tendency bang om thei. A diak a teenage lak bang hong lut tou maw, hiai lak a hong kithei khia kua leh. A ziak chu, i society, a ziak a Christian society bangin chu pom lou lou te lai chiang a. Mi'n a huai a feeling lel a neih leh aman nuamsa lou kin ta maw. In chin, huaiziak a a uang diak bang a chu, they become homophobic kichi hial ei chu. Homosexual dan a hing ahihkeileh, huchi dan a hinkhua zangte bang hotop mai uh. Huai dan a om ut lou lou zezen kha maw. Huat lou zezen un chin. Ai kha, hoih a hoih lou, hiai kha, kum 5 sung khawng huchi a om thei uh chih chu. Hiai, i lungsim a kisualna maw. Deihlouhna. Hong lian zel, amau suppress suk zel uh, hong om zel, suppress zel maw. Chia nengniam zel, ngai feelings kha nengniam uh. Hileleng stage 2 hong lut tou chiang ua kha cognitive acceptance kichi. Chia pom theihna khat hon nei uh, a ngaihtuahna ua maw. Pom theihna khat hon nei un chin, amau leh amau khawng leh, bang a, hiai a om den leng bang a chi di aw. Hiai feeling pen kha suppress nawn lou in a maw. Om leng bang a chi da chih khawng hon sui un chin, bang chi ni, huai a kikalh khumna sung uh mental block chi ni maw, a nei uh kha hon houlak khia un chin, a risk di bang hon sui uh. Saptuamte khawng hon thei leh bang hon loh diam, innkuante khawng in hon thei leh bang hon chi diam chih khawng, huai risk te kha hon sui un chin, huchia kha, huai level a hong om ta uh, ama sang a hong uang tou zaw maw. In chin, huai apan a kha, huai hun a chu double life zang uh chihna hi sim mai. Bang a, khami ut mahmah uh kichi ve khenkhat te bang, khami dan a kilang ut mahmah uh maw. Saptuam khosang tak a leh kizang thei uh. Hilele stage 3 hon chih chiang chu psychosocial acceptance, ngaihtuahna leh pom uh, khotang a leh omkhiat poisa nawnlou. Huai tan level hong tun chiang chu gay, lesbian chih leh poi nawnlou deuh. Huaiziak a gay, lesbian kichi khenkhat te'n hon gen chu a same sex attraction a stage 3 ahi chi uh maw. Gay chih chiang chu tulai a tamtak te bangin chu a sexual orientation maimai hilou a, sexually involve hita maw, pasal toh pasal a kipawl ta, numei leh numei a hong kipawl ta khial chu, chu lesbian chih theih ta hi, hon chi uh maw. Hileh attraction a chu, a huai lunglutna chu a stage 1, a stage 2 chia hong om deuhdeuh ahih chiang a maw. In chin stage 3 a chu a mental blockage kha la khe ta uh, om ta. Maw, numei bang leh chu samtan tom suk mai. Pasal dan a kichei in pawt vetvet mai maw. A pasal a pang kha hileh. Ahihkeileh pasal bang ahi a, a numei lam a on kha hi a leh chu numei dan a om suk mai maw. Chih dan deuh khong huai kha poisa nawnlou. Tu chia leh ei lak kholiam ta maw. Chia kiteng mai, inn luah khawm mai. Chia hing khawm mai ta, huaite kha stage 3 hita. Poisa nawnlou, amau chu hiai hun a kha, stage 2 a kha, midang huchibang om hia leh chih khong hon study na lam ua kha, group of community amau accept thei di khong hon mu khia uh maw. Ahihkeileh celebrities khenkhat bang, huai leh huchi voi, huai leh huchi voi. Chia kha huai tengteng hong om chiang a kha, amau leh poisa nawnlou, amau leh huchi hi ven, ahihkeileh ana tam lou voi. Ka hiai dan a tam lou ve leh, kei ka na kisilsil a, kei toh kibang a tam lou voi chia. Huaite khong toh leh hangsan tak a chia hing khe mai uh maw. Huai kha stage 3 kichi in chin. Biblical point of view a chu pom huai lou. Hilele, hiai kha pom lou chia va nelhsiah theih thil hi nawnlou maw. Ana om thei ahi mawk chiang a. Pom lou chia, ahi di mau ahi va chi chu hi tuan lou. Hilele, panlakpih theih dan chu om lou tel di maw. Hilele, a development dan leh a stage om ahih dan saulou ka hon gen masak maw. A chih leh hiaite den a kum 5 bang nong gen kha maw. Kum bangzah khong kivei a, a third stage dan hong tung tou na di ua, a kum bikhiah khong om hia? Huai kha omlou in chin, a kum sawt la pen leh gintak huai chu a stage 1 hi mai maw. A ziak chu a feeling pen hong om maw. Huai amah leh a huai dan nei a hong kithei in, a kha awkward lou tel leh chu huai theih tung pen kha maw. Kei bangin a stage 1 tan a om khenkhat houlimpih kha ing a. Nuamsa lou ei chu. Huai pen ahi, a sawt la pen kum 5 bang kum 6 bang maw. Khenkhatte stage 1 a bei suak thei om. A ziak chu a social circle bang, a family bang a hoih luat a support, church khong kizang, khalam bang a nakpi a mentor hoihtak bang ana neih khak ua leh stage 1 a om un, om suak uh. Khenkhatte bang chu celibacy khong tel mai uh. Paul dan a maw, Sawltak Paul dan deuh a. Zi neih lou ve ta, hichia om suak a siangthou tak a hinkhua zang suak leh om. Huai kha, a ziak chu numei leh ngai thei nawn tuan lou maw. Huai bang leh om suak. Huaiziak a stage 1 pen poi a poimoh mai. Huai stage 1 a identify thei in amau leh zum lou a, bang a counselor bang a naih pah ua leh chu dam thei, dam baih diak. Dam baih, okay. Sawt leh sawt, huai mun a sawt kivei pen maw. A chih leh tua SSA, same sex attraction i chih leh, pasal toh pasal, numei toh numei kingai chih maw. A piangpih uh ei diam, piang ken a, a piangpih uh ei diam ahihkeileh bangchi dan a hong kidevelop hia, bangchin panlakpih theih diam, chih khong nong gen thei diam? Pianpih mah a bang maw. Pianpih mah a bang in chin. A ziak chu a neite a dia maw. Ana neite a dia kha pianpih mah bang hilele pianpih chu hi lou ei chu. A ziak chu amau a tel uh hilou, vai deihtelna leh lou. Pian ken i chihte leh i deihtel chu hilou maw. Huchi kawmkawm amau deihtelna hi lou. Huai chiang a genes toh kisai khong ana study te'n leh kha hiai kha biological hilou ahi chi uh maw. Huaiziak a prevalence leh niam mahmah omlou chih di mai. Zero prevalence hi sim maw, biological leh hiai om chih kha, om chih a lou in chin. Huai chiang a factor chin hiai ana piangsak thei kha mi i houlimpih chiang a. Huan a mi siam eimah khong ana study siam taktak kei training na bang a. Hon training hon pe pan kha 800 clients ana nei ta maw, hiai bangte kha. In chin amah sinsaktu pan 2000 client nei maw, American te. Amaute khong in a finding hon gen chia chu a factor kha nasa lou tel la maw, hiai ana tun thei nasa lou tel. Huaite unit chia chu pian ken hilou chih chiang lou tel. Bang a, nurturing i chi hiam a maw, environmental cause hi mai, kim leh pam leh khantouna innsungte ziak a hiai dan a na tung ahi chih kha chiang mahmah in chin. Huaiziak a a factor te hon ban gel leng maw. Bangziak a hiaite, hiai bang a mi ana om kha thei a chih maw. Hon ban gel leng. Group bangzah hiam in a khen thei a, etsakna din a first group chih leh a uang penpen, hiai piangsak a a uang penpen a, ana kisut khia chu intrapsychic factor kichi in chin. Hiai lungsim tawng a kipan a ana kisiam, i neu lai a hon kikep dan bang i thil tuahte ziak khong a lungsim a ana kichi tuh maw. Huai i etsakna dia teenage, kum 13, 14, 15, 16, kum 20 kikal khong hong hih chiang ua, a conscious ni a khophawkna lungtang ua om nawnlou, a subconscious level ua om. Hilele amau kha a huai tua sexual orientation i chih ni pasal mah ngaih theihna hon nei thei ta uh maw. Huai tan hong tun theihna pen uh kha. Huai kha a lungsim ngaihtuahna ana chi tuh thuk a thuk ana om om maw. Bangchidan chet a kituh thei diam? Huaite kha i chih hon gen suk leng maw. Hiai intrapsychic factor kha khatna i sappau kha same sex disaffiliation kichi in chin. Hiai amau etsakna din tanu mei bang hita leh maw. Innsung a amah sex kibatpih kha a nu hi pai chu. Ahihkeileh u numei nei hi maithei. Ahihkeileh a dontu numei bang maw. Hiaite a kipan a, huaite toh kizopna hoihtak neilou. Ei chu. Etsakna din huchi kin gen leh, ei context toh contextualize leh. A nu bangin zu kham gige. A ta don hoih man ngeilou maw. Don malak a a kah chiang a leh bet thuah suk. Ahihkeileh kou toh thuah suk ngal. Chih khongte kha. A same sex, amah numei ahih chiang a, a don taktak di, a numei hichibang di, a hichi a zilna di masapen a nu ahi vai maw. Ahihkeileh pasal ahia leh a pa ahi chu. In a pa om ngei mahmah lou, pawt gige tun chia zu kham ta don malak a maw. Dong sa lai, chih khong. Huai bang hithei maw. Huai chiang a school kaina classmate amah kibatpih numei ahihleh numei mah in kha ana bully pah. Innsung bang kidonna hoihlou luat ziak a hi hinkhian khong a school va kai, school a ana simmoh va thuak zom a. Numei mah in ana simmoh, ahihkeileh pasal ahihleh pasal mah in ana simmoh chih khong maw. Huai bang hithei. Ahihkeileh innsung mah leh hithou. Etsakna din a, ka va muh zaw hi kei hilele. Etsakna din innsung a numei ompih in a nu, innsung nu pen in, innsung a ompih numei pen sim a simmoh mai. Torture gige mai maw. Kap gige huai kha. Aman kha mu in chin. Huai khong ziak a a ngaihtuahna dik theilou maw numei toh kisai. Huai ziak a hiai dante kha same sex disaffiliation tua, kichi chu. Amah gender chih ni pasal ahihleh pasal, numei leh numei. A nu hiam a pa hiam in midang a bawl gen theih ziak ahihkeileh amah ana bawl gen theih ziak ua amah gender mah ana hua chihna ahi diam? Huai kipan ahi diam? He, a gender kha kizopna diktak om theilou maw. Om theilou, okay. Om theilou in chin. A khan di bang a khang lou i chu huai ahih chiang a maw. Ahihkeileh hon gen suk leng hong chiang leh ka gintak chu gender incongruence kichi bang maw. A gender kibatpih chih ni maw. A gender kibatpih te a kipan a chituam kisakna khong nei maw. Etsakna di aman a numei hia leh hichi di hia. Hilele kihichi lou maw. Aman a koihna khat om in ama kikoihna khat om. Numei hi ngal leh chu hichi di hia la kei hichi. Maw. Huai kal a conflicting ideas khong maw. Bang a cognitive dissonance khong leh kichi in chin. Huai khong ana nei maw. Ngaihtuahna. Chia, nih kal khong a buai a buai mai. Ahihkeileh chituam khong kisa, hoihlou khong kisa. Ahihkeileh innsung a chituam. Hiai kha, ei society diakdiak bang kha. Midang feeling di care lou a, omte lak a, kilang diak. Etsakna din mi in kho va hoih na tanu leh na ua mah hia. Chan deuh maw. Ahihkeileh na tapau leh na ua mah hia. Mi ana la khui a khong va chi. A nu leh pan theisiam leh uleh, a nu leh pan leh na sa di ui chu. Huchi kawmkawm a tanu hiam tapa hiam ana sa pen a dia na tan hai chu hiai kha. Hiai khong a kipan a leh maw. Piang kei mai leng, om kei mai leng, ka chituam lua chih feeling te hong piang maw. Ahihkeileh, bang a, ngaihtuahna aman ana neih pen toh huai a, a hih utna maw, kal kibang lou lua tel chih kal khong. Hiai kalte khong bang khat hi thei maw. Inchin, hileh a chi tuam mahmah, hiai bang feeling ana nei ti, a hoih lam a pai khak vang lak ua leh performance hoih a hoih thei maw. A leh lam a leh hong ki, a hoih lam a hong pang thei. Huai chiang a, tua kon gente chu a tangpi a, sem ama kibatpih, a hihna kibatpihte akipan a thil tuah hiam maw. Huchi lou a, hiai lungsim a, a chi hoih lou ana kituh thei khat chu. A opposite sex maw, amah numei, nau numei bang ahihleh, pasal a pa hiam, a sanggam pasal hiam, ahihkeileh a ompih uh pasalte hiam akipan a thil hoihlou tuak maw. Etsakna abuse hi thei, physically, taksa vuavua, ahihkeileh sexually hi thei maw. Ahihkeileh kou zialzial mai maw. Chih khong ahihkeileh lungsim suna gige maw. Kha opposite sex akipan a huai bang hon tuah chiang ua, kha om theilou tel maw. Ahihkeileh, ei lak a leng om deuh ka chi. Nu ahi, nu toh ta naupang kinak zop lou zezen maw. A ki close di dan kheng val a ki close chi om thei. Etsakna nu bang ana damlou ahihleh mental sickness ana nei thei chu. Personality disorder khenkhat, borderline bang, narcissistic khong maw. Ahihkeileh histrionic, bipolar, depressive chih khong. Hiaite kha caregiver in ana neih khak zenzen a leh kha, a ta toh a ki close dan leh hong healthy lou thei. Maw, huaite khong akipan a leh hiai dan kha hong piang thei. Inchin, hiai kha lauhuai maw. Hiai kha, huaiziak a, hiai kha om theilou tel inchin pil a pilvan huai maw. Huai chiang a, hiai lungsim a ana paisual sak thei te lak a, point lina ka gen uh chu gender concept distortion maw. Numei ahihna hiam, pasal ahihna hiam, ahihkeileh numei toh pasal a theihkakna pen kha nakpi a suksiat a om maw. Etsakna dia, pasalte kha champion hi gige, numeite kha a weak dan a theihna toh khangkhia chih bang. Ahihkeileh innsung a pasal zat a zat tak lou, numei chauh in innsung bawl ahi chih khong khankhiakna diklou hi zel maw. Hiai kha both extreme a hoihlou. Inchin innsung kha a chidam lou chihna hi chu maw. Etsakna dia nu bang in pasalte na zat tak kei uh. Pasal na hi a nek zom ve chia. Maw, huai nu bang in kha innsung a thunei lou zezen chih bang. Ahihkeileh pasal pen ne kha numei in a pai chia numeite vuai chin numeite kha very weak dan a koih gige maw. Hiaite both extreme in kha, numeite, hiai a naupang chikchik hong khangkhete adia kha dinmun numei pasal dinmun kha theisiam lou maw. Ahihna diktak leh theisiam lou hong khantouhna un a, hiai dan tiang piangsak thei maw. Hiai kha intrapsychic factor kichi inchin. A dangte chu, etsakna dia external factor kichi bang om inchin huai chu polam deuh maw. Etsakna dia sexual conditioning kichi bang. Hiai kholai khong a thil tuah thei uh chu. Etsakna dia, a va pawtna mi numei pasal kilawm lou tak a om khong va mu maw. Ahihkeileh, a pa'n zi thak nei in, huai a omdan uh kha khengval huai mu gige. Huai a kha kilawm lou sil kha, ahihkeileh sexual grooming kichi bang leh om inchin. Chia bang a, ahihkeileh pornography kichi khong. Ki expose baih lua maw. Huai kha a neu lai khong, huaite khong ana mu baih lou te kha. Hiai dan teng kha theisiam louhna maw. Hiai toh kisai kha ana om thei. Huai bang kha. Huaite'n kha, bang a moral defense leh ana nei zou lou deuh uh maw. Ana weak pah mai un chin. Thil hoih kha sinsak ana om kha lou uh maw. Ahihkeileh sexual abuse. Amah ut thu hilou a, innsung mi hiam, polam mite hiam in kha chia luppih mai maw. Huai in kha nakpi a kha susia inchin, huai bang a leh hong piang thei. Hichi'n a hon gen leng, sexual abuse bang a chu, a abuse tu kha same sex hi thei chu maw. Numei mah in a, numei mah susia bang ahi ve chu, ven a kon gen, lungsim a hoihlouhna piangsak theite lak a khatna. Huai, a kibatpih a, akipan a maw, kizopna hoihlou piang kichi, numei himhim pom theilou a hong om theihna. Huai kha hong piang thei inchin, hong pian leh chu, a chih leh numei bang hi a, numei mah in a suksiat a leh, bang ziak a numei mah ngai di maw. A ziak chu, numei ahihna pen kep bit a om lou ahi chia. Numei hihtheihna, amah a deficient pen mah hon lunggulh di vai. Maw, huaiziak a kha, numei mah hon ngai di chu. Etsakna dia, a stronger woman hong hih utna bang hon nei di maw. Ahihkeileh, a suse pen pasal ahi a leh kha, nina ka hon gente lak a pasal hong, pasal suksiatna maw, huai pen kha hong piang di, number 3 na pen hong kidevelop thei maw. Huaiziak a kha, a hinpihte khong uh, a kithuahpihte khong uh leh poimoh chu naupang kha maw. I tate kuate toh kipawl, koi kuate in a va hoh maw. Ahihkeileh kei bangin chu tu chia ka conscious mahmah chu numei bang ahi a leh, ta numei nau, numei bang kha a pasal a pomte tanpha muang maw phial kei chu. Khatveivei, i ta numeite pom pomte leh maw, pilvan di chu. Pilvan luat pen mah di mai, a ziak chu zu kham kawm hiam, ahihkeileh bang hiam kham kawm, bang hiam ngaihtuahna hoihlou nei kawm a ta numei hon na pomsak a, hon na khoihsiatsak thei uh ve. Huai kipan a amau a lungsim a chitu hoihlou pi ana khanpih thei uh hong om thei chu. Huaiziak a hiaite kha, i bang a social factor hong hi maw, external factor hong hi in chin. A third toh fourth group te chu, i tom chikchik in hon gen leng, a third group chu mental health factor hong hi in chin, etsakna dia perfectionism khong maw. Ai, perfectionism chu gen ngailou maw. Ahihkeileh paranoid thinking kichi khong, muanmohna, ahihkeileh, bang a rumination kichi, hiai kingaihsiatna chi khat maw. Hiaite khong bang, ahihkeileh naupai lai a chemical khenkhat a ki expose kha maw, a nu pen bang. Ahihkeileh stress khong hau lua chihte khong om chiang a kha, a tate kha extra sensitive a om thei uh maw. Hiaite'n leh kha, i khan di bang tak a khangsak lou a, orientation hoihlou maw, kha piangsak thei in chin. A fourth group a factor khenkhat chu, ni tua biological factor toh hong kibang sim maw. A ki expose na uh ahihkeileh, ana diklou chiang a kha same sex attraction piang thei di khop a predispose hi kha thei. Hilele huai in chu presuppose theilou maw. Etsakna dia predetermine lou ka chihna. Ahi teitei di uh chih chu hi tuanlou maw. Hilele hiai toh kisai a tua kon gen tak a conclude utna khat chu, naupang khenkhat ten leh chin, i a omdan uh kha pasal bang maw, pasal bang example hon leng, pa thet hilele, i hiai dan feeling nei mawk uh chu, numei lunggulh, bang a, pasal mah lunggulh uh maw, pa la hi ngal, a aw leh piapi hilele. Pa lou zen, numei deih lou chih dan deuh maw. Pasal mah lunggulh, ahihkeileh pasal mah khenkhat weak a weak physical leh a pai lele, numei pai mah bang. Hilele nungak mah ngai maw. Numei mah ngai om. Hiaite bang a kibatlouna. Hiai a pasal weak a weak dan a kilang, a aw leh numei pian sim suhsuh lah, numei mah ngai maw. Hoih a hoih chu. Bang ziak ahia chih leh hiaite khong kha a family maw, a ngaihtuahna psycho familiar chihna ka gelh a, psycho familiar social factor hoihlou tel. Innsung hoih lua, ana a social surrounding a supportive lou tel maw, supportive lou tel, ana a ngaihtuahna ki develop dan hoihlou tel hi chu. Huaite kha bangzah taina a taksa physically a kha, i weak sim in kilang leu leh khang hoih thouthou. Hilele mi bangzah taina hoih sim thithet in kilang lele maw. A psycho familiar social factor a fuh lou chiang a kha, hiai dan hong ki develop thei. Huai, a tuai teng ei lou in chu a tuai teng huchi dia na kikoih mai in. Ana huchi hetlou dan ei ve maw. Chi teuhteuh lou, a tuai chih mawk kha, pau hoihlou pi khat in chin maw. Huai leh zatzat lou. Huai tengteng huchi tuanlou hi chu. High school bang a, a tuai deuh khat pa, lawmte pasal bang om leh, huchi dia kimuang mawkmawk, amah lah na huchi hetlou chih bang om thei lua maw. Om thei lou tel in chin. Ei lak bang a chu, kidena kon gen maw. Huai a stage 1 khong a na suppress un chin. Suppress un chin, a feeling suppress zou, a kizatna social khong, saptuam khong, kizatna hoihlou tel ahih chiang a suppress zou hi chu. Zi hon nei uh, zi neih nung a kilang diak. A ziak chu zi hon neih chiang ua kha a hihtheihlouhna pen hong kilang maw. Huaiziak a zi toh lumkhawm thei nawn mahmah lou. Kikhen lou bang om. Ahihkeileh, kikhen dia leh zumhuai maw, hinkhawm dia lah tawlou ai kisa tam a tam om ei chu. Saptuam khong a leh kizang maw. Huchi bang leh om thei. Huaite a di bang a chu hong pau khe mai uh hen lan, counselor bang naih mai leu chu dam zaw mai thei maw. Huchi kha ana om lou tel. A ziak kha, na hon gen mah bang a Christian lak kihi in chin. Hiai Tua stage 1 toh stage 2 kikal bang a chu cognitive dissonance kichi maw, psychological thil lungsim a piang kha lian a lian om. Cognitive dissonance i chih chiang chu conflicting beliefs ahi chu, existing idea khat omsa om in chin, hileleng i thil tuahte ziak a huai pen sang a ngaihtuahna dang khat, a hoihlou khat, a healthy khat pom utna maw. Etsakna dia stage 1 a chu, hiai Pathian a deih lou voi, Bible in deih lou voi chih ngaihtuahna om in chin. Hilele, a hong liat luat chia suppress zou dawn lou ang kingaihtuah chia kha supportive group khong hon zong in khol di. Pathian in deih lou hileh bang hon sak di. Pathian hon pia kei voi chi dan a hon pom ut ta maw. A reason hong zong A reason di hon zong in huai pen pom ut zaw dan a hong om ta. Huai kha cognitive dissonance kichi chu. Huai conflicting khong a lian a lian in chin tol tol loi chu. Huaiziak a hiai dante den a kon gen mah bang a min deuh a mohsak pahpah di leh hilou. Va pom pian, hichi a poi hetlou va chih di leh hi tuan lou. Hilele help theih, support theih luat ka chih nopna kon gen thak maw. Tua i genna tan a tangpi in huai a, a family ana kikep dan uh maw, a naupang lai kipat in i gen tou a. A chih leh, family hoih a hoih maw. Family hoih hoih in kikep dan hoih hoih. Hilele amah a hon upat nung a, hiai dan deuh feeling a hon nei thei thak diam. I bang a numei hileh numei mah lunggulhna, pasal hileh pasal mah lunggulhna, a upat khit nung in a hon khonung nei thei lai diam. Hiai kha om theilou tel. Om theilou tel in chin, etsakna di na maw. Hiai kha psychological mahmah ahi chu. Den a ka hon gen mah bang a intrapsychic factor ka hon chih kha. Neu lai a kizopna te ka hon gen ve leh maw. Huaite kha numei hi i bangin a numei mah, ahihkeileh pasal bangin pasal mah toh a kizopna ana fuh lou chiang a, hiai dan hong piang ahi chu, lungsim a kisiam mai chu maw. Ahih liat nung bang a, etsakna di na example toh hon gen leng. Mi numei khat kha, a tangval pa toh hong kikhen chu. Hong kikhen chiang a kha a lungsim na luai chu. A lungsim a kilem louhna, nopsak louhna lian a lian hong om in chin. A taina di dang omlou ahi chu, a lawmnu kia hong tai chu. Supposing hostel a om uh maw. Hostel a a roommate toh kiang a hon share chia, a roommate nun kha i hehpih lou tel ahi chiang a, zan chiang bang kei kia hong lum aw chin chin a kiang a lumsak in chin, hehnem in chin. Huchia kha tamvei hong lup khawm sim chiang ua kha psychological closeness, unhealthy closeness hong piang thei chu. Huai chiang a kha ana panpih nu pen hilou a, a khat pen in kha huai hon develop thei. Hiai kha case om ahi chu. A proven leh maw, ken leh ka theih om ahi chu. Ei lam chu hilou maw, i namdang, vaigam lam a ka om lai a, i case a taktak a ka theih om. Huaiziak a ki develop thei lua, liat nung a leh, pichin nung a leh maw. Huai kha unhealthy closeness. Huaiziak a counseling bang a leh piang thei maw. Counseling room khong a leh piang thei. Etsakna dia kuahiam khat, pasal khat a nungak nu toh kikhen maw. Kingaisia bang hong pai, ken kha ana hoih hehnem fuh lua kha. Amah kha vulnerable lou tel ahi chiang a, a ngaihtuahna kha kei lam a hong kileh shift a, kei bang hon ngaisang lua in. Huai pen ken theisiam lou a ka na om leh chu ki close tak a hong thei chu. Aman kha huai ngaihdan hon nei thei chu. Numeite ngaihtak lou pasal mah nuam maw, ngaih thei kei leh. Numei in leh pasalte zaw numei mai non theisiam chia. Huai kha pichin nung a leh hong piang thei maw. Piang thei aw. Kipahhuai. I den a i na gen uh, ka ngaihsutna khat a hiai, nu leh pate, tate a kep dan uh kha poimoh lou tel in ka mu a maw. Bangchin nu leh pa i hihna in i tate hiai kipat in i kem khe thei dia, huai lak nong gen thei diam? A role uh, a responsibility uh chih dia. Ei kha challenging lou mahmah maw. I gam a kha parenting kichi kha i poimoh lou mahmah in chin, ei gam bang kha a diak a, i bang a, patriarchal society chih ni maw. Pate lian pen innsung. A dik leh dik mah, Bible hon sinsak dan leh hi maw. Hilele pate'n kha i liatna pen kha i authority chih nen maw, vaihawmna letna sang maw. Mohpuakna responsibility lam a la khol lou. Huai kha om kha thei, ei lak a lian mahmah in chin maw. Huaiziak a nu leh pa'n kha i hiai kha theih poimoh mahmah in chin. I tate kha hong neu lai uh a pian ua kipan, i psychological te sut dan tak bang leh parenting taktak dan bang in sut leh, hih taktak ute a dia diak bang a chu Na zite'n nau a pai ua kipan a maw. Ngaihtuahna healthy tak piak ngai. In chin a ziak chu numeite'n a ngaihtuahna uh leh a health uh maw, a lungsim chidamna uh leh khalam chidamna in kha ta sukha mahmah hi chu. A sunga om pen maw. A hing hita maw ka hih chiang a. Huai hong piang khia in chin huai apan a kha a nu a kipan a pasal bang, ta pasal bang, ken bang ta pasal nei kei chu. Ta pasal nei nga, a nu toh ki close sai voi, a ziak chu a nu nawite pai chia. A nu ang a tam vei pi om in chin, a nu itna thei ki nei voi. A nu'n hilh hilh kei lele thei chu. Maw. Ei lele ka pa'n hon it chih a theihna dia chu ka va pom ngai chu. Maw. Ahihkeileh pasal taktak bang a chih a lamna di kha kei kei voi, a school masa kei kei chu. Huaiziak a ken kha ka tapa pen pasal ahihna tak a khan theihna dia, pasal chu hiai dan ahi, responsibility in terms of role, in terms of responsibility a maw, huai kha ken ka feed ngai tai chu. A neu apan ka hon feed a leh. Huai kha hi di. Hileleng, numei, nupa hong kinak chiang ua kha. Maw, marriage self esteem kichi om in chin, Murray Bowen kichi family therapist minthang mahmah, 30 years hong research ana bawl bangin a gen chiang a. Marriage self esteem low kichi kha om thei hi chi maw kei chu. Nupa a kinak deuhna dia ku issue bang om deuh tangpi maw. Huai hong kinak luat chiang ua huai a self esteem hong niam chia huai a chauhna uh a weak point tak pen chia tu kha a tate ua lut teitei ahi chi ta chi maw kei chu. Huai kha family ei lam in kha, a pa huchi a huchi hi, a nu huchi a huchi hi chia i na ngohte kha genetical hi tuan lou hi chu. Hilele mentally a i chidam lou luat ziak a, i aware lou ziak a, ei weakness te kha i tate'n ana muh tam luat chia, a muh tam te uh social learning om ahi chia maw. Huaite hong pai suk hi chu. Huaiziak a kha i takepna pilvan ngai lou tel maw. Healthy ngai, chidam ngai, attachment hoih tak neih ngai. In chin huai i attachment a hong healthy, i kizopna maw, i ta toh i kizopna hong healthy chiang a kha i tate kha huai hong paisoihna dite ua kipan a ven theih lou tel maw. Huaiziak a innsung chu thupi pen hi mai. Saptuam hiam Sunday school hiam leh va ngoh di hilou maw, hiai toh kisai chu. Khotang leh ngoh lou di, innsung hi mai. Innsung a a fuh leh a polam chu hon behlap tu hong hi lel di maw. Chih leh tehkhinna khat bangin, kei bangin, ta nei maw, zi nei ta. Ka ta numei bang thum tan nei. Ta pasal deih mahmah maw. In ana gengen kha, ka ta numei a lian pen bang kum 7 lam hita. Amah bangin a zaza bang hita leh. Huchi pasal, ta pasal ka deihna pen aman ana zak tungtawn in huai dan deuh pasal hih utna nei in. Hiai lam a hon form kha thei diam a behavior? Hiai kha huchi tel lomlom in a, huai ziak a piang zou din ka gingta lou kei a maw. A ziak kha, tutan a research khong leh materials i etna leh kei en a experience na leh kei hihkhakna chiang a leh hiai case chu ka mu kei. Mu lou. Hilele, huai same sex attraction lam sang in a, i kingaihsiatna tuamtuam leh i nuamsak louhna chu a nei ve ua. Kei ka nu'n a, ahihkeileh ka pa'n a pasal hi zaw leh hon chi gige in chin, hei la ki hilou huai chiang a. Ni maw huai. Huai chu piangsak kei ve, hilele hoih tuan lou maw. Hilele tua tan hial chu ka theih chu om lou tutan a. Ken ka theih lou ziak hi maithei maw, hilele huai tan hial chu ka thei kei. Chih leh tua i numei leh numei, pasal leh pasal kilunggulh tua va kingai chihte, hiaite pen sukdam thei hia, bang a step bangchin pan la leng a hi thei diam? Hiai kha i bang a dam thei na lou di hia maw. Chih chu ngaihtuahna hia maw. I dam thei di, hileleng dam ngeingei di ahi chih pen, huai expectation sang tak a koih pen kha chidam lou zel. Huai kha i theihtuak mahmah maw. Khenkhatte'n dam lou tel di gingta un chin, kei bangin hauchik in a, i ka experience hon gen leng. Khenkhat client khenkhat ka neih kha, i kum a sim lut maw kei ve hiaite kha maw. A ziak chu amau neu apan ana sin tou chin, class 9, 10, 11, 12 khong hi ua hong kilang khe pan kha. Sawt lou tel ei chu. Hiai sung a innsung leh aware lou, amau leh thei khol lou huai chiang a om toutou kha. hong piching ua ngaihzawng nei thei dia hong om chiang, mi kingai khong hon muh chiang ua, amau leh hon deih tei uh maw, peer group khong a hong om chiang ua kha peer pressure khong ziak ngaihzawng maw hon deih tei uh. Mi dan a hon nei thei talou, hong kidot chiang ua orientation hong tuam ta e, chi'n. Huchi chia amau dan di lah hon mu ta uh. Kingaihpih di bang ana om chiu. Huchi khong chia hong patau chiang ua chu kum tam lou tai voi. Huaiziak a huai a damna dia kum tam lou lou chi'n, huaiziak a kon dawn dan ka pilvanna chu dam thei mah inteh. Hilele dam teitei di chih leh ken chu chi ut lou. Huai chu innkuante support dan a leh hong kinga di. Huai chu a mi pen a leh kinga. Etcetera mi khenkhat in a memory uh chau in chin hun paisa gen theilou. A gen theilou chiang ua chu a solve di dan vang ei voi. Bang in a hiai amah chet a buaina bang a di aw chih bang kigen thei theilou maw. Etcetera abuse ana tuak nilouh hi thei a neu lai sexual abuse bang hileh. Aman bangmah recall theilou a mawk leh chu. Huaiziak chih kitheilou ei chia counselor a dia panpih theilou ei chu maw. Family te bang supportive lou lai. Family te'n la theihpih hetlou thil tampi om thei maw. Etsakna dia amah caregiver pen in a ana abuse hi thei chu. Huai bang ahihleh chu a nu leh pa'n thei khalou dia chiang a caregiver pen bang midang a ompih uh bang hitaleh tanau hi na tanau lou hitaleh. Huai pen bang ana suse gawp. Ana abuse lua bang hitaleh, aman gen thei kei leh chu, a kigen ngamlou bang in om leh chu, damlou de voi maw. Huaiziak a kha, dam teitei di leh chih theih tuanlou. Counselor ana i ziak ua leh dam diu chih guarantee om tuanlou. Hilele, a supportive ua, amau leh kihong uh, dam leh ut, aman leh a thil tuahte bang gen khe thei. Huchi a om leh chu chance lian mahmah maw. Dam theihna chance lian ve. A chih leh counselor a lou theilou ahi amau tua bang leh na en kha bangzah hiam om din ka gingta maw. Amau leh amau ana kikep di dan uh om hia, step huai bang zui leh uh amau chauh in ana kidam suah thei di ua mai kei leh counselor hiai toh kisai siamna neite panpihna a necessity a ba poimoh teitei a. Hiai kha poimoh ka sa mahmah non dot na kha. A counselor i naihna a poimohna ziak chu amau a hih theilou tan ua leh midang ana dong sawn thei uh maw a siam zaw. Etsakna kei bangin ka case ka tuah khenkhat hiai toh kisai same sex attraction toh kisai bang diakdiak chu ka phut buai tam a tam ei chu. Hileh ka phut buai chiang a kha kei hon hilh pa Singapore a om in chin, Bangkok a va practice zel ei chu. Southeast Asia bang a chu case sang lou tel ei chu maw, Bangkok khong bang chu kholai a train station khong chu kimu mai in chin. I hoh bang a chu kizum mai maw, chu va kihum mai a, i min bang kitaisak in chin hilele. Hi theilou maw, i mai khong a hong om i chat. Amau huaiziak a huai lak a na sem in chin. Ama experience lou tel. Christian hi zomah maw. Aman Christian perspective hon guide thei in chin a case i muh bangbang kha ki forward in chin email a hon panpih mai in chi. Aman hoihtak a hon guide ei chu. In chin huai bang kha healthy sa kei voi ken a ziak chu. En hih sawm teitei tuanlou maw, i theihlouhna tan a kiheilou in chin huai a guide kizong thei in chu ziak a counselor naih chu hoih ka sa. Huailou counselor i naih theihlouhna mun a i om tak a lele, a ki i dinmun in hon sa lou chih bang maw. Lemtang lou bang a om lele. Help piak theih luat. Huai chu etsakna ding a point thum hon gen leng khatna, poimoh mahmah ka sak tuh itna piak teitei di, hiaite kha huat mawk lou di. Hehsam lou di. It di, zahtak di. As a person, mihing khat ahihna ua zahtakna piak din chin. Huai chu amah a ut ziak a hiai dan a om hilou ahi chih pen chian mahmah di maw. Huai kha poimoh lou tel in chin. Huai chiang a, i den a ka hon gen maw, cognitive dissonance hong om din chin. Question chi tuamtuam dotna hon dong ut di chu etsakna dia Pathian leh bangchi tel a maw, hiai dan a kei hon omsak se chih khong. Free tak a, a religious belief kha feel free tak a questioning bawl khe thei di khop a panpih di. Pathian leh kei hon i chih tuam se, chih tanpha dong khe ngam di. Freedom to live religiously maw. Ai, etsakna dia, huai bang kia kon chi ai chih leh khenkhat in ki suppress pahpah chu, etsakna dia Pathian muang na hih leh bang dia na huchi ta. Pathian om voi. Na chia leh chu a religiosity kha suppress nei voi. Hing khe theilou dia koih nei voi. Huai omlou di. Pathian leh bangchi tel a leh maw boi, huai dan feeling na nei hia chi neilou tel Pathian bang hon chi a leh. Ka om khak sisi. Huai kha hi khe sak di maw. Free tak a huai dotna khong kidong khe ngam di khop a. a ngai, a ginna practice thei di khop a free sak lehang kha dam zaw maw. Huai chiang a thumna ka gen uh chu amau a poimoh mi chu. Etsakna dia pasal bang huai dan nei ahia leh chu fatherly figure innsung a ana neilou hi maithei chu. Or a nu kha hi mahmah lou in chin huaiziak a numei himhim mu peih lou hi maithei chu maw. Huai ahia leh chu you can be like numei nu hiai dan hi thei ahi chih bang, counselor numei bang a neih ua leh maw. Eke numei bang na hi a na lawmte huai bang om a leh chu numei hoih hichi dan ahi chih a model a pan thei chu. Ahihkeileh pasal bang ka hi leh chu numei khenkhat a dia a model a ka om thei voi, pasalte tengteng huchi zenzen lou ahi. Pasal tengteng in mi abuse lou ahi. Chih pen a mun a hong hutu a pan di chu trust ka build ngai voi. Ahihkeileh vulnerable ahi chih thei a ken leh ka va advantage ka va lak a leh chu ama leh chu thuk zaw sem a siatpih thei. Huaiziak a help hih thei chu. Ama missing pen en a mun va luah thei voi. Den a ka hon gen khak zual. Mi na numei hiam pasal a mi na amau a missing pen e voi a deih uh. Huai pen hih sawm a pan la voi chu. Huaiziak a numei bang in a numei hoih a muh kei a, a nu bang hoih lou, a ompih nu bang hoih lou ahih leh chu numei hoih display sawm teitei dia pan hon la din chun numei mah hon ngai maithei chu. Huaiziak a healthy lou hi voi maw huai. Huaiziak a what is missing in them chih kha sui khiakpih a, huai pen kha en panpih di. Huaiziak kei bang in chu numei khenkhat kha numei hoih mah khenkhat kia refer sawn ing a, kihousak khit maw. Ahihkeileh pastor nu hiam kha houpih sak in, hileh kei kiang pai nawn. Huaiziak chu numei hoih hiai dan om thei ve maw chih khong va zil un chin. Numei kha ka nu dan kia hilou ahi chih khong hon zil uh chu. Na man siam hia? Ka man siam. He, huai kha poimoh mai maw. Hiaite kha professional help a i pai theilou hun a leh, en hiaite khong kha i saw thei maw, i lawmte hiam, i tate hiam, i tanaute hiam ahi a leh leh hiai dante piak theih luat ahi. Maw, chih kha. Tua den a i gente ka na ngaihtuah kik a leh percent bangzah vel amau en chu nidang e ka na gintak dan a chu amau choice a maw. Pasal va ngai ta di, numei va ngai ta di chih dan deuh ahi chia clarity nei tak a amau own decision a piang dia ka na koih ahi a maw. Hilele tua i gen gen leh huai kipat a unconscious level a ana pai toutou in environment tuamtuamte a kipat a pai toutou in a lek lam a ana ngai kha khin uh chih dan deuh ahi sim a maw i gen dan kha. Himhim in a possible hia kei bang in tehkhinna maimai a pasal mah ka ngai ta di chih ringot a. Huai dan in a piang thei a. As a decision instantly a. Hiai kha chu thil baihlam lou hi a maw. Thil om mawk theilou hi chu. Pathian in hon siamna dan leh hilou hi chu maw. Pathian hon siamna dan leh hilou in chin. Hi theilou. Hi theilou ka chih kawmkawm a. Den a ka hon gen a stage pen theihsiam ngai hi chu. Stage 1 a a feeling om in chin, heal thei lua, healing environment a leh om, church leh om, pastor leh om, hon thumsak di leh om, maw. Huai chiang a, a diak a Catholic setting bang a, hana hau lou chin, amau sacrament chi mai un chin, the Lord's Supper khong ahihkeileh thumna pen i, maw, kisikna chihte khong huaite kha hihsak un chin, huaite apan dam thei ahi chih bang amau gingta lua uh maw. Huaiziak a i belief, i faith te khong poimoh. Ei lam a kha huai support system hoih a hoih ei chu. Hilele khatveivei i bang i judgmental lua ua maw. Huaiziakin a church khong i naih ngam kei a. Hilele tu chia kihuchi lou in chin pastor khong leh mi fel lou tai voi maw. Huai supportive environment khong a om a healing om thei hi napi a. Hiai kha hichi non gen leng environmental factor mah hong lut maw hiai a leng. Etsakna dia a grudge uh hiam, a hehna uh hiam leh, huaite khan lian lua in huai kha ut lou a. Maw, etsakna dia a pa bang ana gina lou lou mah, amah in chin pasal kichi hi a mu a muh peih lou thoh. Hong a om in huai a hehna pen la khe ut lou a hong om chiang a kha, hiai pen kha hong lian toutou in chin. Ken chu hichia chi ing a. To some level, ei Christian society bang a chu stage 2 tan khong hong lut touhna di ua chu Holy Spirit conviction leh om lou tel de voi. Maw, Sunday school kai uh, biakin kikai voi. Huai conviction om in chin huai hun a kha help seek theih luat ahi chih bang leh hilhna om dah tel de chu. Huai hun a amau deihtelna hong kinga sim ei voi hiai mun. To some level a maw. Hilele tua i houlimna dan hiam ahihkeileh panpihtu hiam ahihkeileh biakin hiam ana kai kha hetlou ahi ua leh chu leh mohsak di dan leh ka nei kei. Mohsak sawm leh ka hi tuan kei. Hilele awareness leh ana om thou banah ana ki Huaite ana leh ana ki expose kha thou, zak leh ana za kha thou, help om thei hi chih thei thou. Mi leh panpih sawm thou hi napi a kha ut tuan lou. Teitei, teitei te chu Bible in leh ana gen zel lai chu. Toupa'n huai bang a om phal in a khah zat ta, chih leh ana om zel lai vai Rom te a maw. Huaiziak a huai tan a bang a hedonistic living. Poisa nawn lou suk. Hichi a ka om suk di ka tel ahi hiai chu. Chih huai tan a hong om thei. Hileh hiaite leh chu na chih dan a pichin nung a om phut hi tuan lou maw. Neu lai a, hi orientation ana om chin a stage, middle stage, ni second stage khong a decision a lak uh hi sim. Ok. I a tawpna ding a khat kong dong lai dia, hiai topic toh kisai in. Ken leh, client khat ka na nei kha hiai toh kisai a maw. A gen dan a chu, hichi a, bangchi gen dia numei toh numei va kingai di dan leh hi pah lou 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 in chin. Hilele best friend numei nei, amah leh numei mahmah. Hichi dan deuh situation om in chin amau kilawm hoih lou zenzen in. Pasal dang leh lunggulh nawn tuan lou in hichi a. Amau te nih kingaizawng. Chih dan deuh a kha sim khong pai chiang a chih dan deuh khong om viau in ka thei a ei lak a. Huai toh kisai nong comment thei zek diam. I best friend te, i gender kibatpih, i best friend te toh ki close lou zenzen a boundary bang koi a i set di ua. Chih vel maw. Hei kha, tua i gente khong mah contributing factor hi thouthou in chin maw, hiai dan i gen chiang a. Best friend kichi kha, mi tengteng in leh a nei voi maw. Numei in chu a lawm ngaih khat pen nei chiat uh chu. Pasal in leh lawm ngaih best friend kinei thou uh chu. Hilele bangchik chiang a huai best friend i hihna pen a hoihlou tan a hong pai a i chih chiang a. I best friend pen numei ahihleh chu opposite sex, maw. Pasal toh i experience family hia, pa toh hia, lawm kua hiam khat toh hia kal a i experience hoihlou om in huai in a extra hoihlou tan a hon push ahi chihna hi sim hi chu teitei a. Huaiziak a, hiai bang a om ka best friend hi ziak a nou chi kha ka hi ken leh ka thei kei chih chu omlou sa ing a. Ken chu koi mun hiam khat a, a opposite sex toh maw, kilawm lou a thil tuah a nei kha hi maithei in chin huai a dam ngai hi chu. Huai dam leh chu best friend hi tawp lele maw, chidam tak a kithuah thei hi chu. Ok, ok. Etsakna ding a, David toh Jonathan. Numei leh pasal a kingaihna khel un a, amau kingaihna a lian a chi voi, hilele zi a nei ve ua leh. Maw, khenkhatte bang in hiai kha example a la un chin. Same sex attraction ahi chi uh chu. Hi teuh lou uh chu, amau a healthy lou ve ua leh. Healthy. Kingai uh chu. Kikawi uh voi. Maw, lawm tak kingaih theih mai voi. Hilele not to sexuality maw. Huai a hoihlou tan a om hetlou uh chu. David in zi a nei voi. Huai. Healthy takin a hing voi, khalam la tampi a nei voi. Maw. Huaiziak a kha, ei kha chu excuse hi theilou. Chih dan ka hi. Kipak lua. I tun, hiai enkhetute lak a leh, hiai dan deuh pasal toh pasal, numei toh numei, i hihna kibatpih ana ngai bang leh om kha thei hi na maw. Hiai topic a zohna ding a bang amau kiang a gen nopna nei om leh advice hiam, suggestion hiam maw. Hiai topic toh kisai nong gen zual thei diam. I kipahhuai e, i advice hiam, suggestion hiam hiat lou in a maw. Encouragement ka gen ut om a. Etsakna dia, numei mah na hi a, numei mah ngai. Huai a pai den kha na hi leh. Maw, ahihkeileh pasal bang na hi a, pasal mah ngai pai den kha na hi leh. Ka hon gen ut om in chin. Etsak pasal a din hon gen masa leng. Pasal mah na hi a, pasal mah ngai a om den kha na hi leh. Ka hon hilh ut chu, ka hon thukhauh ut chu. Maw, na pa toh na neu lai a na kizopna ana fuh kha lou hi maithei. Maw, na pa utlouh thu hilou maithei. Ahihkeileh a ziak zaw ka gen thei kei. Ahihkeileh, pasal mah khenkhat in hon na bully kha, maw, hon na simmoh bawl kha, hon na nengniam kha lou kha, bang hi thei, ngai thei. Ahihkeileh na nu toh chidam lou tak a na ki close lou kha hi kha thei, maw. Ahihkeileh na nu leh pa na kina gige, huaiziak bang a hiai dan feeling ana kipan kha hi kha thei. Ahihkeileh nang leh nang a leh na feeling a maw, hoih zou kisaklouhna ana nei. Huaite ziak khong a hiai dan ana om kha hi kha thei chihna. Maw. Hi nang chu numei ngai di hi chihna. Hilele toh pasal na na ngaih kha kha huaite ziak hi di in chin. Huaiziak a na hinkhua ana om di, om kha lou bang. Ahihkeileh ana om lou di pi om kha bang. Maw, na thil tuahte ziak a huai dan khong ana hi kha in chin. Nang ziak hilou ahi, maw, nang moh hilou ahi. Huaiziak a nang moh hilou in chin. Hiai dan na neih khak ziak a, manphalou hi tuanlou na hi maw. Manphalou tel leh i bang a special lua maw, ithuai lua tel thouthou na hi. I Pathian a di bang a chu a thilsiam na hihna, a itna kiamlou. Huan a ithuaina na hihna kiamlou ahi chih kha ka hon gen ut a maw. Huan a numei bang in hiai bang na net khak a, numei mah ngai na hih tak a leh leng, na neu lai na nu toh na ki close di bang, a chidam di bang a, ki closeness chidam tak maw, kizopna chidam tak ana nei khalou hi maithei. Ahihkeileh numei dangte lak a ana fit in lou kisakna maw, huai feeling toh ana khangkhe tou hi maithei chihna. Ahihkeileh pasal toh om lem sa theilou maw, na pa ana chidam louh luat ziak a nang pasal lak a om bang lem sa lou, pasalte lak bang a awkward kisa maw. Ahihkeileh bang hiamhiam te ziak a na khantouh lai neuchik na hih lai a kha maw, ana pai lemlou thil tampi om kha hi maithei in chin. Nang chu pasal na ngaih di hiai leh leh numei mah ngai kha chihna. Huai kha nang ziak hilou maw, nang hihkhelh ziak hi tuanlou ahi. Na thil tuah khenkhatte ziak in chin. Hiai kha na lunggulh a leh damtheihna Pathian lian pe thei in chin. Mihingte tungtawn a panpihna hon pe thei maw. Huaiziak a hiai bang na hih tak leh leng, nang moh ahi kei a, hiaite ziak a leng na manphalouhna di om tuanlou. Special lua tel chihna, manphalou tel maw. Na hi chih kha ka hon thukhak ut a maw. Huaiziak a tawpna di'n a, nu leh pa hiai bang ta na i om leh maw, ka hon gen ut chu, nu leh pate'n a hiai bang ana neih khak chiang ua kha, Daniel, hong dam na inteh chia pom utlouhna kha first stage in chin maw, numei nu leh pate a di leh. Huai kha Daniel nial louh dia hi, om kha thei ahi chih theih zawk in chin, nu leh pa'n i tate hiai dan om kha a i theih sim a leh chu Pathian kiang leh ngaihdam nget di om hi maithei maw. Bangchia ka ta na kem kha ka maw ka maw. Kei a pa pen in bangchidan a hinkhua na zang kha ka hia, kei nu'n bangchidan hinkhua zang kha ka hia chia kisik zawk di. Pathian lam na i zawk di chu maw. Huchia kha i tate kiang ngaihdam nget a leng nget a pan lak zawk di maw. Deny louh dia hi chi nuam ka hi maw. Huan a nute a dia, nu leh pate a dia kha first a Daniel in chin, nial un chin. Pasal hon nei leh dam mai inteh khong chi mawngmawng koi chu. Ahihkeileh zi nei leh dam mai inteh, te utlou maw. Address lou a chu dam theilou i chu. Ahihkeileh a stage, second stage a lut thei un chin huai chu kingaihsiatna bang neih lou thei. Maw, nu leh pa'n a, nu a dia ka nu bang kingaihsia thei. Pa bang leh hehna lam a pai thei. Huchi di hi zenzen lou maw. Huai di hi zenzen lou in chin. Huai dan a om sang a kha, i panpih theihna zong zawk di maw. Huai chiang a, nu leh pa'n te'n kha panpihna zong lou, la pom lou a hong om chia stage 3 a lut tou un chin. I chi kha thei mai voi tulai, mi chi tam a tam hi, poilou pi chia pompih suk maw. Huai leh hoih tuanlou i chu. Bible in leh deihlou maw, Pathian in leh deihlou. Huai pen kha nem tak leh theisiam tak a address theih luat ahi. Huaiziak a nu leh pate a di leh kimawng ngaihsiat lou in a Pathian kiang thumna toh maw, it tak in a i tate kha kem in a deihsakna toh thuhilh tou leh damtheihna om lou tel ahi maw. Chih kha hiai toh kisai a ka hon gen beh ut ahi. Topic nuam tak i zou ta ua, tun a ban a i a poimoh zaw sem khat i kihoulim lai di ua, i pornography kichi, i a thei, a sappau lam a na thei chet lou te'n, ei pau a na gen sek uh, blue film i chihte pawl ahi a. I hiai area kha, i a term dang khat ahihleh, i mahni, i taksa suklimna dia, i a kibawl zelte chih dan in ka hon gen lel dia. Hiai kha poimoh petmah, nupa tampi leh, i a kibuaina uh ahi a, keimah mah in leh laibu tampi ka na sim a, marriage toh kisai laibu, bu 30 val bang ka na sim a, hiaite lak a ka na sim tel mun mahmah ahi a, nupa kibuaina ahi thei a, ahihkeileh tuailaite a dia leh tulai i society community a i tuah mahmah khat ahi a. Himahleh biakin khong a ki address ngei kei a, kigen ngei khol kei a. I tuni pen hun lemchang lai in hiai heutupa toh, i hiai pen ka hon kihou tou lai ding ua. I hiaite pen kha hehpihtak a mipite'n na etsak a, bang a hoihlouhna hiai, bangchidan a ei leh ei kikem ding hiam chihte kha, i ana theihsuah sawm dingin ka hon chial thakthak ahi. Chih leh heutupa mah in hong dawngsak henla. Pornography chih bang a chih hou chik in nong gen chian thei diam? Pornography kichi kha address omlou in chin maw ka maw, mi in address khollou in chin a gen di kha thanop huai ka sa khol kei a, hilele poimoh i chian a maw. Poimoh i chian. Ka hon gen dia pornography chih chia chu numei leh pasal thanghuai tak a kipawl lim hi mai maw. Thanghuai tak va chih di leh hia, kipawlna teng thanghuai hilou maw. Nu leh pa kipawl a, itna, lainatna toh kipawl cha thanghuai hilou in chin. Hilele huai outside of marriage maw, ahihkeileh zi leh pasal a leh kinei nailou te khong in a, nopbawlna di dan a, ahihkeileh i nekzonna dan hiam maw, thil hoihlou a hong om chiang a huai pen kha pornography kichi hi mai din ka gingta a. Nidang khong in chu printed khong in a om a maw, laibu khong a om in chin, ka neu lai in a ka muh khak lam tak ka thei a, ka lawmte in khat a, a pa neu in laibu kong khat a sel hon mu khia in chin, hiai dan om chih maksak kisa mai in chin, tu chia ka hon ngaihtuah thakthak a, huai hun lai a visual aid om nailou hi chia maw. Muh theih dia om nailou, media om nailou chiang a kha, hichia printed a om hi dei ve maw. Chin tu khong a chu article khong leh bangbang hiam i hon sim a leh a tam ana tam ana hi maw, laibu ana bawl un chin. Huai khit a kha VCR kichi khong hong om in chin. Huai khit a disc khong a hong om in chin. Tu chiang a chu internet a di mah om. Maw, in chin huai kha lem hoihlou a lem leh hi'n chin huai chia a tang thei mihing mahmah kipawl a maw. Numei leh numei leh hi thei, pasal leh pasal leh hi thei, huai chia numei leh pasal leh maw. Thanghuai tak a chia kipawlna pen muh ding a hong kilang khe pen kha maw. Huai kha pornography hong hi mai in chin. Ken chu hichi in a hon gen chian zaw leng ka ut a maw. Tua i houlimna a i tup tak a sukkhak zawkna ding a. Tulai laibu minthang mahmah khat ka sim chia lunglut huai ka sak mahmah. Dopamine Nation kichi om in chin. Huai gelhtu pa, huai gelhtu nu chi ni, Doctor Anna Lembke kichi bang in chu pornography kichi chu the new digital drugs chi ve. Tua digital drugs hi mai. Khamtheih maw, digital a hong pai, online a om chi ve, online drugs ahi chi ve. A dik sa lou telling a maw. Online drugs tam a tam in chin, mobile online game khong, social media tawp theilou a et khong drugs chi khat hi chu. Maw, addiction hi chiang a maw, maw ka. Huaite lak a chu a uang penpen chu pornography ahi. Khamtheih zu om a maw, chi tuamtuam om a, huaite lak a uang pen deuh a i theih chu number 4 lai hi maw. Number 4 uang lua i sak dan deuh sim a, kholai kho kikap maw, i Lamka bang uang lua tel huai dan deuh a. Huai sa uang zaw tu chiang a mi mual a kilang lou chu digital drugs, huai chu pornography ahi. Chi in a hon gen chian leng. Aw la, kipak om lua. A chih leh hiai pornography kha bangchik hun apat ana kipan ahi diam? Na sim khak, na theih khak om hia, kipat hun a, a development stage chih dia. Hiai kha hiai hun a, hiai kum a chih khong ka na chiamteh khol kei a maw. Hilele ancient writings te khong a kipan a leh ana om khin tham ta. Ana om khin tham. Nidang a Romans te hun khong maw. Huai ma thamtham a laigelh, hichia bang a book form a thil om ma nasan a leng, lemgelh tuamtuam suang khong leh bang hiam te hun a ana gelh lua kipan nasan a leh ana kipan khin ta maw. Huai ana om tou tou, hong kidevelop tou, a khang hong tuam dungzui a kha hong kilat dan tuam a hong kilang in chin. Huaiziak a hiai chu throughout the ages a ana om lou tel. Israel te hun lai kipan a leh ana om ta maw. Hiai thangtat tak a omna leh. Huai kha Pathian leh na huat mahmah leh na hi maw. Ana om tou char char in chin tu hun a chu pilvang tak a leh melmapa na maw. Melmapa na pilvang tak a hon khoihna. Chi mai ni Christian perspective takin gen leh. Hon khoihna hi mai in ka thei. A development dan i tin leh maw. Hiai pornography addiction om thei mah hia, drugs addict te toh bang a a difference khong nong gen thei diam? Om theilou tel. Om theilou mahmah in chin. Huaiziak a hiai Mike Clevelain kichi bang in a kha theologian leh hi maw. Aman hoihtak a na study na bang a. A gen chu pornography kichi hiai na et leh kha, na ut sang a sau zaw hon tonpih dia chi ve maw. Huaiziak a na om ut sang a sawt zaw hon omsak dia. Huan a na piak ut louh tan hon pesak dia hi chi ve. Okay. Huai kha addictive lou tel chihna hi chu. Huai chiang in a a step chi leh maw, addiction ahihna a step hon gen leng. Step nga bang ana gen un chin. Step number 1 chu exposure. Huai chu a lem hoihlou te hiam a va ki expose na maw. A masapen a, a lem hoihlou chi tuamtuam, etsakna dia pornographic movies chet hi pah kei lele, huai dan idea ngaihtuahna i lungtang a hon hon pe thei movie khenkhat maw, thangtatna langtang taka kilangsak movie tamtak bang om maw tu chiang a. Ahihkeileh Facebook hiam social media khong a leh kilang khe mai a. Huai dan mithip taktak a mi lungsim huai lampang a kai thei di bang a om video tuamtuam maw, TikTok i chi hiam. TikTok bang leh Setan in zang hi video ka muh dan a maw. Huai dan deuh exposure, sensual exposure hoihlou taktak piangte'n kha mi kha huai a expose in chin. Huai tan hong hih chia ngaihtuahna in kha muh beh utna piangsak maw. Huai hong om chia next stage hong lut in chin, huai chu obsession hi mai. Obsession in chin they repeat maw. Huai exposure a chu step one a chu huai dan lunggulhna hong om in porn khong khatvei khong hon en kha uh. Hon et khak chiang ua kha i bang a lunggulhna hon nei un chin. A second stage a hong lut chu obsession maw. They keep coming back maw. Hong kik un chin, hiai ka na sim kha khat maw, University of California kichi a, James L. McCough kichi. Huai pan a a study na bang a chu, aman ana gen maw. Hiai pornography min hon et khak chiang kha i brain a chemical khat epinephrine kichi om in chin. Huai hong ki release in chin. Huai in kha emotional leh maw, i feelings a hon lock sak ahi chi chu. A lock chiang a chu om den. Huaiziak a virtual lia i chin va en kei leng leh maw, ka mental image a mang nawnlou chi chu. Khatvei ka et leh mang lou ahi chi chu. Huai kha aman kha experiment tampi ana hihna maw, ana muh khiak ahi chu. Huaiziak a min huai hon et khak a leh huai mang nawnlou in chin huai. A diak a a et masakna pen a maw, huai a feeling pen mang lou. Khatveivei a picture a ngaihtuahna, a picture pen mang leh leh. A visualization, a feeling pen mang lou khop a kha. Huai lunggulhna kha mang nawnlou, kilock ahi chi chu brain a. Huai hong kilock chia chu keep coming back, keep coming back maw. Huai kha hong pai kik kik, huai kha obsession second stage kichi in chin. Zongsatna hong hita maw. A thumna kha escalation hon kichi in chin. Huai escalation chu ei pau a theihsiam di dan pen in hon gen leng chu, number 4 khong toh a kibat khiat dan maw. Kum 60 val number 4 hita a, number 4 hih lai. Kum 30 val hita chihna hi chu. Kum 40 val hita. Huai khat toh ka kihoulimna a hon gen chu number 4 hiai tan kihihna in chin. I hih masak pen a, a kick a high pen delh a, tu tan kihih in chin kimu nawnlou chi chu. Huai delhna maimai tawlhuai mahmah chi leh leh ve. Huai pornography leh huai dan hi chu. Huai hon et tung a kha a gintak louh pi khat a, a brain a maw, huai ana ki release chi ni. A scientific term teng gen se kei ni. Huai bang hiam nopsakna khat, feeling khat hong ki release pen kha. Huai dan muh tum a maw, zong thak. Huai hon et nawn chia chu khat chauh a hun nawnlou, a tuamtuam, hiai sa uang zom di, hiai sa uang zom di chia kha. Huai search hong pai ta chi chu. Lah huai tan tung thei nawnlou. Kihehnep thoh hita. Lungkimna om nawn tuanlou maw. Lah, chia pai pai ta. Huai kha escalation kichi in chin. A fourth stage a kha desensitization. Poisakna om nawnlou. A uang pen leh poisa nawnlou a. A vulgar deuhdeuh khong hon zong di uh. Etsakna dia a violent deuh khong hon zong dai uh maw. Chia normal taka lumkhawm leh en ut nawnlou. Violent deuhdeuh khong. Thanghuai thei tawp khong hon en ut ta maw. In chin a ngana fifth stage a chu action hita. Huai chu a et humsa nawnlou, aman leh huai dan a om ut ta. Huaiziak a hiai te akipan a sexual abuse khong hong piang maw. Serial killer khong, US khong bang a chu a study tamtak te. Serial killer a tangpi te kha hiai te a pornographic addiction nei teitei uh ahi chi chu maw. A mak a mak maw. Huaiziak a crime tamtak toh, social crime tamtak toh leh ana kizom teitei hiai te kha maw. Pornography kha. Huai chiang a numei mu niam uh maw. Numei kha manphalou khong hon sa uh. Bang a tools van khong sa. Sexual tools, sexual item dan a mu ta maw, manphatna uh leh mu thei nawnlou. Numei a muhna kua leh leh huai dan a en ta maw. Huaiziak a hoihlou lou tel. Addiction hi'n chin, addictive lou tel in chin, huai chiang a hiai kha hoihlou ahi. Oh, chihna kon gen ni. Okay, kipahhuai. A chih leh ei, ahih tua dia maw, bangchitukin ama din a sia, a taksa taka, a lungsim, a khuak, a emotion taka, a mental health hitaleh, bangchitukin a poi kha. Huai zoh Christian te adin a hoih hia, khelhna hi i chi chiang chet thei hia bang a, i standpoint di. A effect kha chi nih in hon gen leng, khatna psychological effect om maw. Psychological effect kha uang lou tel in chin. Hiai in kha antisocial attitude bang piangsak maw. Antisociality chu thil kha ahi di bang a ngai thei nawn lou maw. Kholai a thil tung hoihlou te khong leh sensitive nawn lou ei chu. Poi e va chi ut nawn lou, ahi di mah dan a ngai zang vek ta. Etsakna dia kuahiam numei khat tung a thil hoihlou tung ta leh rape case khong bang news a za in, ahi thei mah ei ve leh, a numei leh a ginna kei deuh ahi di khong chi mawngmawng maw. Huai a numei pen feeling di leh a thuaknatna di leh va gelpih thei nawn ta lou ei chu. A pasal pen khong justify ta. Amah leh huai dinmun a om thei a kikoih chih dai chu. Psychological effect sang lou tel ei voi maw. Poisakna nei nawn lou khop a kha om thei ta. Ahihkeileh rape toh kisai a myth tuamtuam omte khong maw. Myth chih chu rape toh kisai myth tam a tam ve leh. Rape om theihna di chu a numei na zil kei chih khong myth thei voi. Numei ka ma vuak tang in hong om leh leh luppi lou thei chu. Huchi sese di chihna om lou ei voi maw. Huaiziak a myth thei voi. Numei a kichei dan om lou chia chu min huchi thei mah ei voi chih khong. Hoihlou lou tak hi chu hiai khong kha. I ngaihtuahna social lia leh general taka ngaihtuahna kinei pahpah sek in chin huai kha hoihlou. Huai ka chih ziak a numei kichei dan a pilvang lou di chihna hi tuan lou ei chu. Maw. Hiai dan feeling khong i nei a leh chu ei leh porn in hon effect ahi chih kitheih di hi pah mai maw. A ki expose kha lou mi ki om lou in chin. A tangpi a maw ei lam bang a chu. A ziak chu internet kha accessible lou tel ahih chiang a phone i tawi chia leh chu maw smartphone tawi chu a te ka khang chin hi. Huai en kha lou om lou di chu ken leh en kha ka hi. Struggle lou tel hi leh leng. Suahtak theih lou tel hi chu. Suahtak theih lou tel. A effect poi lou tel in chin maw. Suahtak lou a chu kha mit theih leh hi lou ei voi. Huaiziak a psychological effect sang lou. Psychological effect i chih chu i psycho spiritual kaikhawm ei voi. I ngaihtuahna chidam kei chu bangchi a kha mi thei di maw. Huaiziak a kha paikhawm ahih chiang a kha i kha mit ut leh chu et lou ngai chu. Pathian in hon zang hi ka chih leh, Pathian ta ka hih leh chu ka hih lou ngai ei voi. Bangchin ka thum thei dia. Porn en di na in zek cha thum chih chu thil thei lou voi. Huaiziak a a effect sang lou tel in chin maw. Huaiziak social effect toh leh paikhawm in chin. Sociologist te bang in chu US bang a maw. Ana ei lak a chu study om taktak lou maw leh. US bang a chu porn toh kisai a printed media hiam, ahihkeileh free taka ana khah te state a kha crime rate sang, rape toh kisai bang sang. Chiang taka amau mu mai uh. Huaiziak family kitam kham, ahihkeileh relation conflict a sanna mun te kha, hiai a kikhah zanna mun ahi chih chiang a chiang a ana proof uh maw. Huai chiang a hiai a social sin te toh nakpi a ki connect ahi chih kha. I study tam lou tel, va gen seng khang maw. Poi chih ka hon gen ut a, huaiziak i Bible in a, Job bang in, Job 31 chang 1na bang in chu, ka mit toh covenant ka bawl se chu maw. I make covenant with my eye, not to look at girls se. Numei a et dan kha pilvang dia, a mit toh thuchiam bawl se chu Job bang in a. Korin a, Korin laikhak khatna bung 6 chang 18 apan 20 tan bang i sim leh Paul in a, khelhna dang tengteng polam a kipan ahi. Himahleh maw, numei pasal thang, kal thang tatna chu na sung a kipan taksa ahi a. Nou leh nou kisusiatna hi chu. Huaiziakin Kha Siangthou temple ahi na pumpi uh. Huaiziak na hihsiat uleh ken leh kon hihsia di chi top mai chu. Huai toh hon connect in chin maw. Sexual sin kha poi poi mai chu. Pornography kichi chu sexual sin ei voi. Nang leh nang kisusiatna ei voi. Maw. Masturbation i chih khong. Hiaite Pathian in phal lou ei voi. Khelhna mah ei voi hiai chu. Hoihlou mah ei chu. Hiai kha ken chu chiang taka hoihlou ahi chi mai kei ve. Hoihlou, Christian te a di leh hilou. Bible in leh chiang taka hon lak. Noah long tuichim tunna leh en leng sexual sin a kipan ei voi. Hilou maw. Maw leh, Pathian tate chih chu a fallen angels te leh hi mai thei maw, interpretation tuamtuam om in te. Huaite toh mihing tate thanghuai takin hong om ua. Maw. Huai kipan a hong kipan ei chu. Ahihkeileh Sodom leh Gomorrah siatna bang. Kihkat gawpna bang. Numei leh numei kipawl, pasal leh pasal kipawl te leh numei pasal kal thang tatna ei voi maw. Ei khang a AD 72 khong a Mount Vesuvius tangkang in a vuk Pompeii khopi khong. Numei pasal kal thang tatna ziak a khopi minthang ei voi maw. Huai leh Toupan mu peih lou ei voi. Hihsia maw. Huaiziak i gam a ken leh ka mit a ka muh, ka bil a ka zak, Numei pasal kal a ana uangte chu a khang leh hoih lou. Siat leh se diak. Maw, sawt leh daih lou. Innkuan sung i khang leh sawt daih lou, se diak. Maw. In chin, Pathian in chu hua, Christian te adia chu hoih lou hi top mai. Huaiziak a digital drugs chi hial dan kei ziak chu, drugs in the form of, maw, digital lia hong pai, internet a om. Kholai a zum tak a va kikam ngai lou a, innsung a hon suksiatna maw, inntung tawng a, lupna tawng a, melma pan hon suksiatna ahi, chia Christian te adia bang a chu pilvang tuak ahi chi hial dan kei ve ken chu maw. Ei chu poi lua, chi mai ni, siang takin amah hoih lou ahi, chi dan kei ve. Ok, kipahhuai e. In counseling leh tua bang hihte panpih ut, bang hileng bangchin i panpih di ua. Ana addict sate, hiai bang a ana en ching, zongsakna nei sate panpih di leng. Bangchin panpih leng a hoih dia. Ei kha, i panpih theihna dia chu, i judgmental lou di maw amaute tung a. Ei kha, addictive thilte himhim kha judgmentalism a phatuam hi nawnlou. Amau leh a ut thu hilou chi nuam phial lou chu. A tung a chu i deihtelna mah va ki en ei chu maw. Hilele hi hong addict hial chiang a chu kikhaksa lou tel thil himhim maw. Huaiziak a kha judgmental lou di. I bang a, i attitude hoihlou pipi maw. So a, mohsakna kampau piak khet lou di, huai kha number one a hoih ka sa maw. Number two a, mihing ahihna pen uh et di. Huai a behavior hoihlou pen sang a, a manphatna pen uh Pathian siam ahihna ziak ua respect maw. Unconditional positive regard ana chi chi uh maw. Huai pen kha piak di. Zahtak itna nakpi a tung a latsak dingin, huai chia thumna friendly attitude hoihtak piak a. I bang a, a diak a Christian te adia bang a chu Pathian maw, thumna poimoh in chin Bible sim. Ahihkeileh habit hoihtak create teitei di. Huai kha poimoh lou tel. Sam 139 chang 7 apan chang 10na bang i sim leh, na kha pan koi ka taimang dia maw. Nang omna pan Toupa koi pai mahmah di ka hia, tuipi toh pai leng leh nang om, van a bu sep di chi leng leh nang om maw. Ka pai theihna di omlou chi. Huai awareness khong maw, kipia a. Kha Siangthou in mun teng a hon ompih in chin, mun teng a om in chin. Secret place ka chi maw. Mun guk ka chi a leh Pathian om ei chu. Maw David in chiang lou tel ei ve David kha huai kha. Tui toh a om nang om. Huai planets khat a va pai ding chi leng leh nang om Toupa. Koi apan a ka taimang di. Taimang thei tuan lou. Ka innkuante apan kei kisel thei kei ve. Mipi apan kei kisel thei kei ve. Ka saptuamte muh a kei kisel thei lou tel kei ve. Pathian mitmuh a kisel thei lou kei ve maw. Huai thei chian tak a ka hong om chiang a kha, kei leh awareness hong om thei tai chu maw. Bang a laigelhtu khat in ana gelh. Sexual sin and secret sin are open scandal in heaven chi chu. Van mite hon et a chu open ei ve. Maw movie TV a i et dan a hon mu di uh ei chu. Pathian leh angelte leh mi siangthoute'n ei chu a guk a, a hing laite muh a guk a hih kisa di maw. Huai chia Christian te adia bang a chu huai awareness khong neih ngai ei ve. Maw leh. Huai tan a aware dingin huai chiang a zumhuai himhim ahihdan maw, moral integrity neihlouh vai lou tel ahihdan khong ne theisiam kawm a nuntakna te khong bang ne poimoh lua maw. Huaiziak a hiai kha i poimoh in chin, i dena i gen i houlimna tua numei leh numei pasal pasal kingaite toh close up in a wrap up hon bawl zual leng maw. Ka gen ut khat chu hiai pornography bang huai na numei leh numei pasal pasal kingaite kha a diak a huaite a zongsapna lianpi ten kha i Setan in leh zang ut in ka thei tulai in maw, demonization kichi kha hong uang in chin, i demon possess hilou. Demonization, Setan in a ut hun chia khoih geih chi dan deuh maw. Huai dan deuh a khoih theihte khong leh, hiai dan deuh a zongsangte hi'n ka thei deuh. Kei sukkhakna chiangchiang a maw. Numei leh numei kingai, pasal leh pasal kingai hiam. Pornography addict te maw. Hiai a uang mahmah numei pasal kal thangtatna chu. Siatgopna chu. Hiai uangte kha Setan in leh mai ngap. A thei kei chu. Demonization. Setan pil a pil ei chu. Nidang kha kau kei chi hang a. A kau in ompih, dawi in ompih in chin. Hawlkhiak thei chu huaite. Setan pil a pil ta tu chiang a kau kei dan a pai lou in chin maw demonize chu. Bang hiam hun a ve in chin khoih. In chin ei va pai chiang bang a Pathian thu khong a ngai uh tu maw. Buai buai huai chu. Melma pa leh pil lua huai cha. Hiai teng kha ki connect ahi. Huaiziak a kha pornography khong ahihkeileh i numei leh numei pasal leh pasal kingai i chih khong kha maw. Setan in leh mai ngal lua in chin. Pathian deihdan lou mah leh ana hi, hi chih khong leh aware thak leh maw. Okay, okay. Huai kha, ka zohna dek kon gen ut mahmah hi. Tua khat kong behlap lai dia. Poi lou, poi lou. Topic relevant ka sa. Tulai chiangchiang a nungak tangval bang a hon kingaihna kua leh sap gam lam te copy deuh, dan deuh hi diam chu ka thei kei a. I sex va neih khawm dia. Lungsim neihna chiang a nei tam, a kitam ta mahmah, kiteng sese lou a leh neih theih ahi chih dan deuh. I acceptance nei mi tampi i om ta ua maw. Huai toh kisai a bang a virginity kep uh a poimohna leh a sianna a hon effect na hon gen thei diam? Ei kha, legal lia leh kigen thei nawnlou maw. Legal li in va pau leng chu, ka rights kichi di maw. Legal lia kha, kei thu ei ve leh ka taksa min chi ta ni ching leh. Morality and Christian perspective a gen ngai ta. Tua non dot pen chet chu maw. Ziak a, gingtu Christian khat i hi a, Pathian nei i kichi a leh chu, i taksa pen a neitu Pathian chih dan a i kep mah di. Huai kha mohpuakna lian pen hi'n chin. Ngaihzawng nei chih ziak a va lup khawm sese pen kha ahi di mah hi zenzen lou hi chu. Hiai pen kha i Bible in leh hon sinsak lou, Pathian in leh hon sinsak lou, den a i gen mah bang a digital drugs chi khat hi'n chin, digital learning i bawl maw. Social learning chi ni hiai a, i Western influence khong hoihlou pipi hong paite pawl ei chu. Huai pan a i na sin ziak a, ahi di mah i sak khak hi'n chin. Hi zenzen lou, i sa ut nai voi. Bible in na sa ut nau hih mi tun chi voi maw. Sap gam lam te bang kiteng lou pi a. Ei apartment room luah khawm ua, nungak tangval bang cha lum khawm mai uh maw. In amau lam bang chu thu tuam ka sa, ei lam situation, ei lam condition a deuh, ei dan deuh kha om pianpian ta in ka thei a. I huai bangchi in i avoid di ua? Hiai kha, i avoid theihna dia chu awareness hoihtak kipiak a maw. Awareness chih chu, i Pathian a dia maw. I mi siangthou hih dan leh Pathian deihdan chu numei pasal kipawlna kha huai a, i kitenna zat dia hih dan maw, nupa kal a zat dia hih dan hoihtak a hilh di, huai a dia Toupa'n a bawl maw. Huai a dia blessing vualzawlna dia Toupa'n a bawl ahi chih pen kha hoihtak a kisinsak ngai in chin. Hileleng, kisinsak nawn dia hoih chu. Hileleng huai nupa i hih ma leh utna hong om di ahi maw. Huai utna pen i kham zoh chia Toupa kipak ahi chih pen kha kisinsak ngai hi'n ka thei. Hoihlou i va kichih mawk chia, a hoihlou te mah ki curious ei voi. I neu lai a maw. Etsakna dia number 4 bang. Nidang a, hoihlou kichi in chin. Naupangte leh a hoihlou thei uh chu. Kholai mi kikapte, pai doidoite, a hoihloute mu vek uh hilele. Curiosity a try utna hong om hi chu. Ang kingaihsiat chiang bang uh, ahihkeileh a thangpaih chiang bang uh, ahihkeileh innsung a talou kisak deuhna khong hon neih zek chiang ua. Huai a hoihlou a, mihing lungtang kha puk se lou tel maw, Jeremiah bung 17 chang 9 na. Mihing tu, mihing lungtang tu hoihlou penpen maw. Hoihlou pumlum puk se dimdem kise tawp khawk, totally depraved ahi chi'n chin. Huaiziak a, a hoihlou lam a kipuk baih lua in chin. Huaiziak a hoihlou chih ringot a i gen chiang a kha, i curiosity ziak a min hih thouthou. Huaiziak a moral lia hoihlou, Pathian in leh deihlou. Huai chiang a na hih leh consequence a om thei chih bang ahi kia leh utna omlou tel di maw. Numei na hih ziak a na ut theih a leh chu numei na hihna chiang ahi. Pasal na hih ziak a huai dan lunggulhna na neih theih kha hoihlou tel ahi. Himahleh i va hih puchin lou di ahi maw. Huaiziak hiai hon neih buching sak thei kha lim hoihlou va et khong maw. Huaite kha sinsakna hoihlou ahihdan maw. Huaiziak a tua movie thak Social Dilemma bang maw, awareness hoihtak suak ahi chu. Internet a khat na search a leh pornography na search kha ngeingei leh chu, huai a na ID kha ana thei uh chu, na search engine a kipan ID kha na chiamteh un chin, huai a Google khong a na semtute'n kha, hiai mipa na hiai zong ahihleh ID a ki, nang ID a kha pornographic content kha kina kina na search in sawl di uh chu. Na va hon nawn chia tam ana tam di chu. Pil lou tel un chin maw. Nek zonna hon zang uh chu. Ken tuni a bangzah hiam man, bangzah hiam man kichi mai dan uh ve, nek zonna zang uh. Va et leh heh tha suak mai maw. Ka et bang a chu. As, hichi tuk a mi non na control ahi maw chih kha maw. A backdoor a na control uh chu dah ia. Huaite khong theisiam leng kha, hiaite'n kha i utlouh kal a hon na zolzol un chin behavior hoihlou hon na pi thei ei ve maw, ka search, ka internet search te khong in leh chih khong maw. Huai kha muh theih lua thei ta in chin, huaiziak a Kha aware leng maw, awareness hoihtak kipe lehang kha tampi dam thei ahi. Hilele awareness piak kha pilvan di maw, den a i chih bang a. A consequence, a siatna toh gen khawm teitei di maw. Gen khawm a. Huchia, orientation kha omna hi. Sexual orientation om di mah ahi chih kha kihilh di. Huai kha poimoh ka sa. Oh, a kipahhuai a, heutupan amah siamna, a theihnate, a kum a sim, a tampi siang ana zilte, ei mipite hamphatpih dingin a hon gen khia. Keimah mah bangin leng hiai LGBTQ leh ahihkeileh same sex attraction kichi, tampi ka na theih be a. Tuni a LGBTQ la cover di chih himahleh, hiai pen kha hun sawtpi lut ding ahih ziakin, hiai lam sangsangin same sex attraction chih lam a kibuaipih zaw a, hiai lam kicover a. Enkhetute'n leng bangtan hiam a na na theihsiam ua, pan na na lak theih ding uh ka gingta. Hiai teng ban a hiai toh kisai a thuk zaw a thei nuam, ahihkeileh hiai toh kisai haksatna na tuak, ei mahmah hiam, innkuan sungte hiam, i lawm i vual hiam om khak leh leng, heutupa kha chiklai peuh a va zuan un lan, va hamphatpih dingin ka hon chial thakthak ahi. Tun, enkhetute'n i zah ngai zaw sem ding ua, hiai heutunu, Sangmuanching, MSc Psychology amah toh ka hon kihoulim nawn ding ua. Hiai amah toh kong kihoulim ding ua ahihleh, autistic spectrum disorder ahi a, disorder kichi toh kisai tangpi ahi dia. Huai teng ban a, a second topic a, developmental psychology, i piang kipat a i sih tanpha, a kikheng a stage tuamtuam omte, chi'n kitheisiam pen dia, huaite toh kisai kihoulimna nei ding uh ka hi a. A masapen a heutunu'n hiai ASD a tom a gen a kichi bang a, bang natna a chih hong gen chiang masa leh amah ka ngen ahi. A masapen in a kha, mental health i chih kha, mental illness toh mental disorder in khen phot le maw, lungsim lam chidamna kha. Illness i chih chiang a kha natna hong hita maw. Disorder i hon chih chiang a kha a kirem di lai kirem lou maw, a dik lou om ahi a. Huaiziak a kha mental illness toh mental disorder leng theihkhen poimoh ka sa a. Hiai ASD, autistic spectrum disorder kha, neurological developmental disorder nuai a hong om ahi a, neurological i hon chih chiang a kha i brain apan a i cha hong buai maw. Ahi a, huai developmental i chih chiang a khang di bang a khang lou. A hun bang a, a hun bi bang a khang tou lou, ki develop lou. A khuak lam apan a pai di dik lou om ziak a kha neurodevelopmental disorder kichi ahi a. Nidang in a, ASD a kichi kei a, autistic disorder kichi in chin, chi tuamtuam tampi om. Hilele tua kha kikawm khawm vek a kha autistic spectrum disorder hon kichi maw. Hiai kha bang natna, bang buaina, enkhetute theihsiam din na hon gen thak thei diam? ASD kha a tangpi in a naupangte a kimu tam mahmah maw. Hiai topic kon telna ziak ahihleh, parents tampi in a kei ta leh, kei ta leh autistic sem ahi diam, huai chi diam chih kha dotna tampi a om thou a maw. Hiai dan, autism neite naupang kha, theih olsam pen a din a, a mi nuisat chiang khong a bang hong ngaihsak khol lou, za mawngmawng lou maw. Eye contact nei khol lou, kimawlna, ahihkeileh van khat hiam khat a let khak a leh a attention uh huai a om, bang thil dang in divert theilou. Huai, ahihkeileh thil a deih ua leh amau kawk lou un, i khut a hong len un chin, hong kai un chin, a thil deih pen uh i khut a, huaicha hong bawlsak. Ahihkeileh en huai a va sa leng i chih leh leh, ngaihsak lou. I khut en, i thil kawk en lou. Chi dan deuh khong maw. A tangpi a, general symptoms ahi a, huai dan leh kha hi'n chin. Piching a leh om tham hilele, neu lai a ana kikep hoih kei a, ana ki-etkol hoih kei leh, piching nung in a buaihuai. Chih man. Kuate'n a nei tangpi deuh ua hiai? Hiai kha, research a bawlna uh, studies a bawlna uh a kha, Pasal in kha numei sangin a li vei a tam zaw in a vei zaw di uh. Chih kha pasal a tam zaw maw. Hilele ASD kha natna tuamtuam toh, disorder tuamtuam toh leh thuah khawm theih hi'n chin. Huaite toh a kithuah ahi a leh chu, numei pasal chih a tam zaw, a tawm zaw a gen theih kei a, hilele a ASD chauh vei ahihleh chu pasal in a, pasal a dia kha risky zaw chih di hi'n, li vei a tam zaw a vei. Okay. Hiaite bangchi'n i thei chian dia leh, naupang khenkhat khat chu leh, ana, a huai vei sese kei leh bangtan hiam huai dan a omna chiang om di a maw, behavior uh, action uh. Huaite bangchi'n i thei chian di ua hiai vei ahi chih na hon gen chian thei dia? A tangpi a kha kum 1 apat kum 2 kikal a kha first signs or symptoms hon kilang masa pen di. Huai hun a khang a, chiang a kha parents te'n a normal lou deuh i sak maw, a omdan, a khohei dan, khemuk a tai maw, khemuk kia hichia pai, ahihkeileh a khut khong hichia zap leh chih khong, a khut ngong khong hichia ngiat maw, kei, khut kei chih khong. Lu va tat ek ek, lu tat ek ek, lei lak khong, bang lak khong a tat in na sa leh kap tuan lou. Naupang normal te chu lu tat kha leh hong kap di uh, amau huai chi lou, tat zom uh chih khong maw. Identify maw, identify theihna tangpi hi'n chin. Hiai ASD kha, bang a naupang om maw, late development na naupang a khang di bang a khang ol himhim om, pau ol himhim, pau hak himhim om maw. A zoh chiang a, bang kichi dia, kisukha mun liam mun leh om tham. Hileh huaite toh theihkhelh lou di. Theihkhelh louhna di ziak kha, amau kha ASD vei ahi chih i theihna dia kha criteria nga om in chin. Hiai criteria nga tengteng a buaina, amau buaina, amau mizia a tup kha kha leh ASD nei ahi chih kithei pan. Criteria nih kia a om a, thum a om kei a leh ASD chih theih tuan lou maw. Okay. Khat kia nei a, li nei lou ahihleh chu ASD chih theih tuan lou. Huai ban a kha, ASD leh kha level thum a om in chin. Mild, moderate, severe in gen leh, olsam, theih olsam pen dia maw. Mild te chu, hichia, bang a support chu ngai, hilele, innsung a kikep hoih theih, thuhilh theih, hichi lou di, hichi di, conception hon et di, chia maw, hileh kigai theih hi a. Level 2, moderate te kha, professional help ngai maw. Hiai autism ana study deuh ahihkeileh, naupang doctor maw, pediatrician te khong, huaite khong rawn a, bangchi'n a hiai chi chi'n a discuss a maw. Maban panlak di dan kha kikup poimoh. A zoh level 3, a severe deuh te kha, naupang dangte dan a kha, hiai normal school a leh kai theilou di uh. A ziak kha, amau kha, severe ahih chiang a symptoms te uh kha, special needs school khong a, a tuam school tuam khong a va kai uh ngai ta. Huai dan a kikhen ahi a. Criteria A a kha, point 10 om in chin. Huai point 10 te lak a kha, point 2, a tawm pen a nih neih di maw. Hiai criteria A a, point 2 neilou a, point 1 kia i nei ahihleh ASD a ki-diagnose theilou. In chin huai point 10 te lak a kha, a masapen kha, i kim i kiang maw. I kim i kiang i omna mun dungzui a, bangchi chi dia kipah di dan, dah di dan, reciprocate theilou maw. Mi kipak a, amah kipah di dan va siam lou. Ahihkeileh, tekhinna naupang khat in a toys thak khat va mu leh, toys a muh pen kha va tawm ding, kipak a, a nute hiam, a kim a kiang a om khat hiam, kiang a kha a kipahna share sawm di chu. Hiai dan, ASD nei tin kha, huchi lou. Pai un chin, a toys en un chin, amau mah kimawl. Mi toh emotion share theilou maw. Hinchin point 2 na a kha, mi toh kihoulimna, back and forth conversation om theilou. Min thil khat a dot leh, aman zong sunzom lou. Chia kha, conversation kha tan lutlut maw, om theilou. Point 3 na a kha, lunglutna tawm, emotion tawm, hehpihna, ahihkeileh mi a dia khotuah, mi theihsiamna niam diak. Dia, ASD nei naupang a dia kha maw. Lunglutna leh hau lou, a lunglut vang lak ula chu distract di hak a haksa zel. Chin emotion show khol lou dena i gen dan a leh maw. Kipah hun a leh kipah dan show siam lou. Chin mi hehpihna, ahihkeileh mi theihsiamna, mi a dia khualna nei khol lou. Ahi a, point lina kha, amau mah in a, hichia mi va zuanna maw, mi va houpih masa khol lou diu amau mah amah. Tuna naupang 10 khong koih in a, hiai laka 10 laka nih in a ASD nei hileh, amau tegel in a luai a naupang giat dangte kha kimawl dia va zawn lou diu. Amau omna mun a na kimawl diu. Naupang dangte chu chia va kibang, min thil bang bawl lai chia kha va en ding un. Huai a ken kon kihoulimna hong kipan di. Nang bang hi, ken leng nei huaite chia dan deuh a houlimna pan amau huai chi theilou. Huai khit chiang a number 5 na kha abnormality in eye contact. Eye contact nei thei himhim lou, a khut a lian in a, kai zen in a, a min in va sam in a, bang kha leh chin leh hong en khol hetlou in a kim na kiang, na mai kiang, na tung chia da en uh, eye contact maintain hak a haksa. A maintain khak uleh leh tomchik sung hon hi di. Chin hon ngaihsak nawn lou diu. Huai khit chiang a kha amau kha, body language kha naupangte khong in leh ka theihlouh chi thou ei chu, a khenkhat. A normal taka khang lian te na maw. Dena na nou toi koi na koi a chi leh chi uh ei chu. Amau huai dan simple body language te leh zang theilou uh. Ahi a. Huai khit chiang a number 6 na kha, dena body language toh kibang mahmah. Non-verbal communication i chih chu non, chia, huai a ko, chia, ki signal chih khong kha. Naupangte'n zang thei thou ei chia amau a dia huaite kha vang lua maw, zang thei siam, zang siam lou un chin. Huai khit chiang a facial expression amau a kha tawm. Facial expression kipah chiang a, wow, surprise maw chih khong nei khol lou. Chia, a face uh kha neutral a om den maw. Huai khit chiang a, mi toh, lawm va bawl leh haksa sa un chin, number 8 na, lawm va bawl leh haksa sa un chin, lawm neih leh haksa sa un chin, huai relationship maintain leh haksa sa un chin. A hong upat dungzui ua, hiai a lawm nei khol lou ahihkeileh, a ngen a om i chihte khong bang, ASD nei ana hi uh tangpi uh. Ahi a, neu lai na ki treat kha lou te maw. Huai khit chiang a number 9, point number 9 na kha social context a tuam dungzui a, aman a omdan hing pahpah theilou. Amah, mizia mah, lusunna ah, moulopna ah, school ah, sepna ah, inn ah, biakin ah, chia kha amah mizia mah chia pot leh leh amah kha a hun dungzui a kikheng siam lou. Huai khit chiang a, a 10na a kha, number 10 na a kha, naupangte kha, imagination, play imagination, ngaihtuahna a, a ngaihtuahna lawm khong na nei uh. Tuna helicopter khat pe leh, tu, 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 chia leng sak thei uh ei chu naupang normal khat in a maw. Amau huai chi theilou un chin, a helicopter kha chia leng sak de hi chih leh theilou un, a omlou pi a kha thal lup sak a. Koih kimawlpih chih khong maw. Blocks, building blocks i piak a hi a leh normal, naupang normal in kha bangbang shape hiam, innsawng hiam hong nam deuh a maw. Hiai ka innsawng ahihkeileh hiai ka bus ahihkeileh hiai ka gari chih dan deuh a gen ni un chin. Amau a kimawl dan uh normal lou dan kha, amau a sawng a lam lou un a line sau pi a hong vual chih khong maw. Abnormal deuh a kimawl chih khong. Lungsim zang a, lungsim a lawm a, amah kia kihou a pau a kimawl chih khong om khol lou. Hiai kha criteria A hi'n chin. Criteria B a kha, criteria B a kha bang kichi dia, dena i gen deuh, repetitive patterns of behavior maw. Niteng a i muh theih ahihkeileh ni khat a bangzah vei hiam i muh theih a omdan uh, tua khemuk a, a pai teng a khemuk a pai maw, chih khong, a khi tom kha hong ding ding in chin, a kimawl nop va, a khoih nop va khoih in, a khoih nop a pat a mun khat a pat mun khat a pai dek chiang a khe muk a kipan nawn chih khong. Hand flapping te na i gen maw, khut zap leh chih khong. Mahni leh mahni kisuk khak di poisa khol lou chih khong, zoh lu tat ek ek, i khut ngawng khong va kei, a zoh kimawl dan pangai lou a kimawl maw. Chia thil khong chia a line a line a rem in, ahihkeileh a tang chet chet. Huai a khat a va sawi khak a leh ngai theilou in va khoih, va khin lut kik chih khong. Ahihkeileh naupang khenkhat a ding a kha, tua thumal i gen, ana zak khak uh khat maw. Tekhin a in a, color chih bang za kha leh color, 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 color chia chi den mai uh. Khol lou a, kha echolalia kichi hiai symptom pen kha. And repetition of words or phrases or sounds maw. Ka thil khat ging va sa khat, kuku, chi nawn pau leh aman, kuku, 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 chi den. Thil dang a gen a pau leh hilou maw. Huai dan khong kha symptoms in chin. Thil khat a lunglut vanglak uleh focus uh hi mai. Va kham but di hilou. Kham but di hilou. Huai khit chiang a thil khat a cartoon bang, tulai cartoon khong a ha et ua maw, TV, mobile khong a. A et ut uh chauh, huai chauh repeat a en ut uh chih khong maw, chia a dang en ut mawngmawng lou. Color khat a deih leh color khat chauh deih. Puannak hiai color chauh, khekar hiai color chauh, khedap huai color chauh chih khong. Ahi a, huchilou a, na, kihih khak a na sak leh sa khol lou. Pain khong maw. Naupang normal te dan in a hong tai henla, chin a hong kiboh pai henla hileh, naupang normal chu hong kap di chu na khol kei leh leh. Amau huai chilou na leh sa lou. Kitat kha leu leh adverse to pain. Amah kha pain feel khol lou maw. Okay. Huai pain chauh lou a leh, lum leh vot leh phawk khol lou. En khovot khong chiang a tai gougo mai maw, puanlum silh khol lou a. Kholum chiang a leh, puanlum a sak leh leh, kho ul luang pup pup leh leh, poisa khol lou. Chia, pain toh temperature kha poisa khol lou. Ahi ua, huai khit chiang a. Hiai a vang mahmah hi leh leh a om, hiai symptom chet pen kha, puan texture, a nem, a ham, a nal, a vot, a mulom vai maw, a deih lou om. Mi khenkhat a dia maw. Cotton chauh a thei om, cotton chauh deih dia samul puan khong ba a sak dek leh peng zak di hi mai. Deih lou. Huai dan khong om in chin, a khente lah thil va khoih teitei. Oh, hiai nang nou maw, chia va khoih. Hiai nang phone maw, nang chia va khoih. Na sana chia va khoih. Khoih teitei ut maw. A zoh chiang a thil nam, thil nap khong zong san uh chih dia. Chih maw. Thil khat peuhpeuh. Tawi dun chin nam koih. Tawi dun nam koih. Chih dan lou a. Chia ban pai uh maw. Hiaite kha repetitive behavior hi'n chin. Tuni chauh a om in chin, zing chia pan a bawl nawn lou vengveng. Ahihkeileh ni nih ni thum hon bawl, a ban bawl nawn lou vengveng ahihleh chu, hiai criteria a sim theih tuan lou. A kum a sim maw. Minimum 6 months. Ai a hong hi ngai, a behavior ke, a pattern a hong pai kha maw. Kha 6 a sut zop ua leh. Huai a, huai hi thei pan maw. Okay, a kichian mahmah. Huai khit chiang a kha, a khente kha light chia bang a. En ut example in a, hiai a i disco light te uh bang maw. Mu kha leu chia, in a trance bang a chia, possess bang zezen a khan te tang lou ai chia. En den thei deuh a khente maw. Huai hi'n chin. Ahihkeileh movement tua, sing na hui a nung chia kiling vai huaite bang en na en ut chih khong. Ya, sana a pendulum om vai maw leh, sana khenkhat pendulum i chia kivik om vai. Huaite sun chia en en thei pawl bang om. Chin huai ziak a kha criteria B toh A a kha nih a tuampina symptoms nih a nei di uh. A a leh symptoms nih, B a leh symptoms nih. Okay. Nih sang a tamzaw nei thei tham uh hi leh leh, nih sang tawm zawk chiang a kha diagnose thei lou. Hiai criteria fulfill lou ei chiang a maw. Okay. Tua kha, criteria C a kha, Hiai symptoms te kha, A to B a symptoms te kha, early developmental stage, kum 1 apan a kum 4, kum 5 a phak sung ua a kilat pat, a kilat masak di. Kum 5, kum 6 tan a kilang lou a, kum 7 lak khong a hong develop khiak ua leh diagnose thei lou. Ai, early develop kum 1 apan a maw. A hong kilat di. Chih leh, a baih lam in gen leng kum bangzah khong apat hong kipan thei dia? Hiai pen kha a tangpi a kha maw. A kilang baih pawl te kha kum 1 apat a kilang in chin. A kilat ding a leh a neih ua hi a leh kum 5 phak ma tan ua kilang teitei. Kilang teitei. A ziak a khemte a chu kha a kilat hakna ziak kha, amau a taksap, amau a normal lou pen kha, a situation face kha nailou un chin hong kithei khe nailou. Maw, huai situation, huai dinmun a hong ding khak chiang a kha, huai a symptoms te kha hong kilang khe pan. Huaiziak a kha, kilang baih, kilang hak om thei, huaiziak a leh spectrum leh kichi maw. A ziak a range tam lua hi chiang a. Chih leh chu kum 7 tunglam ten chu nei thei nawn lou maw. Huai a hong kilat a leh amau a dia disorder dang hon hita di. Hita. ASD khan hi nawn lou di maw. This behavior, bang a, conduct disorder hiam, ahihkeileh general disorder dan deuh khat hong om di. Ai, ASD diagnose dia chu earlier stage maw, kum 1 apat kum 5 sung a hong kilat di hia. Criteria D na ahihleh, hiai symptoms te na maw, symptoms A and B a, criteria A to B a symptoms te na kha school kaina sukha, subuai maw, a laisimna uh academic performance sukha, social performance sukha maw, mi laka om chiang ua kha, hih kha, ahihkeileh, piching tia dia kha occupational, nasepna lam maw, nekzonna lam sukha ahih ngeingei di. Tua kha, a mild a ahih leh, school a leh normal taka om kha maithei maw. Lele, sepna lam a leh normal taka om thei, khotang laka, mi laka leh normal a om kha maithei hi lele. ASD ahihleh, hiaite kha bang hiam tan a, a sukkhak di. Huai khit chiang a criteria E a ngana pen a kha, hiai kha, ASD te kha, a khente a dia kha, intellectual disability a dia theihsiam, theihkhelh baihlam maw. Theihkhelh lou dia criteria fulfill om din chin. Intellectual disability kha nidang in a mental retardation a kichi a maw. Huai toh theihkhelh lou di, huai a dia kha criteria dang om in chin. Global development delay, a tang general a, a khang di bang a khang hak. Huai toh leh theihkhelh lou di. Lele om khawm thei uh. Mi khat in a, natna nih, disorder nih, disorder thum vei khawm thei. Ahi a. Hiai dan, ASD vei mite kha a hong, a kidiagnose baih kei a leh. A neu lai kidiagnose baih kei a leh, a hong let chiang ua kha anxiety, depression khong vei ut tangpi uh. A ziak amau a kha, pressure tam lua. I hong let dungzui kha kholak a ki om tam zaw i chiang a social pressure maw. Pressure hong tam lua chiang a kha anxiety hong om thei, huai apan a kei performance hong hoih lou chiang a kha kingaihsiatna hong om thei maw. Huai in chin, language impairment i chih kha, pau haksa sa himhim mi om in chin. Tua, autistic neite kha, autism neite kha, pau hak tangpi uh. Language impairment neite toh leh, theihkhelh lou di. I think. Okay. Chih leh hiai kha, bangin huchidan deuh a piangsak ahi di, chemical imbalance ahi diam, khuak ahihkeileh nu leh pa kipat a bang a, huchidan deuh om hia? ASD kha, a gen dan un a maw, hiai DSM-4 ahihkeileh ICD-11 te khong in a gen dan a chu, biological factor chu om tham maw. Naupai lai a, exposure, bang a chemical exposure, ahihkeileh thil hoihlou a exposure, ziak a leh om thei maw. Hilele huai ziak hi tangpi vek lou ahi maw. Amau brain development a hong fuh louh chiang a kha, hiai disorder kha hong om tangpi. Hilele biological factor le chu om tham. Ok. Chih leh tua common symptoms deuh mipi theih dia maw. Nong gen taklang zek thei diam? Common symptoms deuh dia theih chu, repeat nawn ta le. Khemuk a pai. Maw. Khemuk a pai, khut zap leh le, khut ngawng kei chih khong, e kithil khat bawl dek lai, hichia khawl den. Lian lam deuh te khong. Maw, chia khawl den in chin, mahala sawn lou bang ngaihtuah deuh ding di du, i chih dan deuh te dan deuh a. Huai dan deuh khong, khut a mi kai un chin, a deihna mun a mi hon tun uh. Maw, amau gen lou, amau a gal a i chia kawk lou. Maw, i kawkna mun en lou chih khong ahi dia. A khentia dia kha, daileng theisa, kum 2 kum 3. Maw, dailen buk a dailen di dan theisa. In a ek hong khon um te. Chih khong. Maw, zun leh ek nawn dan theisa bang, zun leh ek khon um te. Hong khon um, hong regress chih di hi a, a learn skills an kibak thei, spoon len thei, pencil let dan theisa in bang, let di dan hong theilou. Maw, spoon mahni an kibak thei bang in hon ne theilou chih khong ahi dia. Piching lam te a kha, opot, naupang nawnlou, kum 5, kum 6 tung lam te a dia kha, mutism. Pau lou, pau lou top mai, chih dan deuh khong a om hun hong om maw. Huai chiang a, kimawlna, kimawl dan, pangngai lou tak a kimawl, chih khong. Mun hilou deuh a om, om di dan lou deuh a om, chih khong hi'n chin, a zaw, min a i sak chiang a, hong en lou, hong dawng lou, huai pen kha awlsam penpen, theih awlsam penpen ahi. Hiai naupang khenkhat khut tal tawptawp i chihte khong leh kha diam? Khut, a khut uh tawp den. Huaite chu, ahi kha, a kigelh kha kei a maw. Huaite chu criteria dang in a, disorder dang in a. Mipite'n kha tua kigente a tam sim rei rual a. Ana ngai thak un lan, repeat un lan, na tate uh category hiai zah, hiai zah bek a ngai hi chih a heutu nu'n a gen om hi ven. A huaite zang in na tate uh ana en chian un lan, huai bang a panpih ngai, poimoh om leh, heutu nu kha ngaihven pah leng, contact pah leng chih kha kong gen dia. Tua topic toh kisai a tawpna pen din, question a tawpna pen din a, hiai ASD neite treatment maw, panpih, bangchin i panpih thei di ua, nu leh pate hitaleh, lawm leh vualte hitaleh, bangchin pan i la thei di ua, chih nong gen thei diam? ASD kha, a naupang hong damlou a, hichia hong chau a, hong lum hilou in chin. A niteng gamtat dante khong etkhiak a identify ngai ahih ziak a kha, nu leh pa ahihkeileh naupang kemtu a pang pen kha pilvan mai ngai mahmah maw. En i muhsuah kei leh, aman hong gen lou mawk, hong gen thei mawk lou di chiang a. Huai kha pilvang, first step of identification treatment hon hi pah ngal. I muh leh chu, bangchi panlak di hon hi dia. A zaw, treatment hiai i bawl leh hiai chi chi om chet lou a ziak, ASD, autistic spectrum disorder i chih ba, spectrum i chih a tam hi chiang a. Hiai a di tuam, huai a di tuam, hiai bawl di dan tuam, hong tuam vek in chin. Hilele, hiai a treatment i bawl di chiang a kha, i tup leh ngim a kibang gige, a kibang gige di pen chu, naupang khat in a situation tuamtuam a maw, a skill a zat theih di i hilh di, a ki adapt theihna dia. Huai kha i tuppih pen hong hi di in chin. Huai khit chiang a, i zat theih, therapy i zat theih neu kha om dia, behavior and communication therapy i kichi om in chin. Hiai in kha skills tuam, ahihkeileh hiai hun dungzui a kha, hiai chan a om di chia kha, professional te toh, practitioners te toh kha pangkhawm a maw. Hiai hun chiang hiai chan om ding, khut mi thak na muh chia chibai o maw. Mi na chibai chiang in a mi mit na et di, chi dan deuh a, chia step by step a skills kihilh chih khong maw. A ziak eye contact kha tasam mahmah un chin amau. Huai khit chiang a, min thil hon dot a leh, chauh hilou, chauh hilou, verbal a dawng di maw. Min ana ne ta hiam chih chiang a hi ne ta nang la. Chan thiat communication sut zok. didan, back and forth communication om theih didan kha hilh ngai. Hiaite kha behavior and communication therapy nuai a hong om thei din chin. Educational therapy, naupang khenkhat kha mi enna, mi entona, amau leh amau hong ki develop thei om un chin, hiai ASD neite kha maw, mild deuhte kha. Huaiziak a kha school khong i kaisak a, ahihkeileh amah vualte omna khong a maw, i va tonpih a, i va omsak a leh mi bawl dandan kha hong ching un chin. Hichia development hong om thei. Huai kha educational therapies kichi maw. Ahihkeileh ASD nei deuh naupang bangzah hiam kaikhawm a maw. Hichia khat i bawlsak chiang a khat in ana learn zel chih dan deuh om thei in chin. Huai khit chiang a kha family therapy leng ngai. A ziak, ASD te kha i houpih chiang a kha, naupang chu neuchik i chiang ua, ei va ding sang gege in chia suk hou, suk chu amau hong en teuh lou di oi chu. I houpih di chia kha amau level a tut suk di, khuk ding suk ding in chin, i gen nop pen kha amau a liang a lian zaw zen di maw. A liang a lian zaw zen din chin houpih di na theisiam hia. Chia i thil gen pen lut ahi, hong en o, hong en o chih di. Chia kha i train toutou kei a leh, hong nasa, i train kei a hia leh, a let nung chiang a kha, ama dia kha buaihuai zaw, gimhuai zaw maw. Huai khit chiang a kha, a lian zaw lam te a dia kha, a hong piching deuh chiang ua, thil a hong theisiam deuh chiang ua kha, speech therapy khong leh paisak thei, occupational therapy maw, amah mizia toh kituak nang hiai tabang te thil maw, nang toh kituak di hi chih dan deuh a kha hoihtak a guide thei in chin. Chia bang a khemuk a pai, chia muscle chia flexible khollou te a dia bang chu physical therapy om maw. Hichia bang a needle work chih dan deuh, ahihkeileh painting chih bang hi chia precise deuh a, chia guide chih khong, chia physical therapy om din chin. Huchilou a, anxiety, anxious ahihkeileh hyperactive deuh toh a thuah ua hi a leh, huai control na di chauh a kha medication om thei. Autism chet pen kha damdawi hilou, behavioral therapy a kha tackle ngai. Wow le. Kipahhuai kisa, tua heutunu nong gen a kipat a ka na theihsuah thakthak ahihleh, i buaina dungzui a kha hong panpihtu ding ana om ahi chih kha kichian mahmah. I naute i tate hiai dan deuh panpih ngai, panpih poimoh om leh heutunu kha naih leng, naih pah leng chih kha ka hon ngetna hi hen lan. Hiai toh kisai, a tawpna din, mipite toh kisai a, mipite kiang a gen nop om leh hong gen hen lan maw, hiai topic hun kong pe di. Hiai, hichibang a symptoms khong i tate lak a i mu a hi a i leh maw. Counselor te na hon pansan uam, ahihkeileh doctor te'n leng nak theilou tel, pediatrician te'n leng nak theilou tel maw. Huaite na pansan uam, ahihkeileh bang a, parents, a school a teacher te khong uleh va pansan thei ahi ka ta hiai chi, hiai chi maw. Bang ka loh di, bangchi bang, chia kha, bang khat thei a test khong leng om in chin, assessment test khong leng om in chin, mahni mimal a kha, en i tate omdan kha, yes or no maw. Chia va enter thei in chin, huai a score khong kilang di, huai interpretation leng om di chih dan khong a leh, ei kia leh ki monitor thei ahi a, i kimuangmoh ahi a leh i tate maw. Huchia, bang a, vangtahhuai chih zazen hi a. Bangchiam khat a, a result a hong om a, autism nei ahihleh maw. Huai ta, huai apan in a professional deuhte pansan leh. Kikep di dan bang di dan maw. Kihilh thei. A tung a toh question kibang sim khat khat i dot beh lai dia. ADHD kichi, attention deficit ahihkeileh hyperactive disorder kichi khat om a. A tung a toh kibang question pattern khat ahi a, huaiziak a heutunu'n hiai toh kisai theih tuak deuh omte hong gen khiatsak lai le. ADHD, attention deficit hyperactive disorder kha leh, tena autism bang a neurodevelopmental disorder khat hi'n chin. Ki develop di dan a ki develop lou maw. Hiai a dia kha criteria nga om nawn. diagnose ADHD nei ahi. Naupang chu a tangpi a hyperactive ahi ve, active maw. Hilele, hiai a ADHD nei hi chih i theihna dia kha criteria nga om in chin. Criteria A a kha attention to details neilou. Hiai kha inattention ahi a. Maw, criteria A kha inattention hi'n chin. Hiai a kha thil neu chikchik va mu se khollou, ngaihsak khollou. Chia ngaizam suk mai. Maw, taipel suk. Ngaihsak khollou chih dan deuh a om pah un chin. Huaiziak a mistake leh hou chikchik hong bawl thei uh. Maw. A ABC gelhna uh hiam, ahihkeileh a one, two, three gelhna uh hiam a, hou chikchik a mistake bawl thei. I a dot pe lou, T a cross lou, chih khong maw. Huai khit chiang a number a nihna kha classroom a tu maimai theilou amau, a lungsim uh mang, hichia tut a, kikhopna khong bang leh maw. Hichia hun a tom chik sang a sau zaw deuh ahih a leh amau kha attention bei hi mai. Attention pe theilou ahi a. Thumna bang a hong sawt chim chiang a, ana ding uh na kihek leh mai uh maw. Ana ning man uh maw. Ana ning man uh ha. Naupang tangpi huai chi chu, hilele hiai a kha point 10 laka kha, point 9 laka kha, guk bek ahi di. Hiai kua teng laka kha, kua teng laka kha guk bek symptom khat peuhpeuh maw. Ahi a, a thumna kha, i houpih chiang a, ngai la bang khollou i chia, chi hon dawng la hi la. I gen theisiam ei diam, theisiam lou ei diam chi, va buaihuai. Amau kha attention kha deficit ei chiang a maw. Huai chiang a, hong en uh la bang la, a lungsim uh mun dang a om hi chih kithei. Chih dan deuh a om un chin. Classroom khong a leh teacher a pang khat in a theisiam lou tel deuh a naupang lunglut lou om in chin. Maw, interest neilou, lunglut lou om in chin, inattention a tuam hi dei. Amau attention pe theilou himhim uh. A lunglut nau tom a tom. Attention pe theilou himhim uh ahi a. Huai khit chiang a, thil khat, hiai na va pai dia, hiai na va, ahihkeileh, hiai pen va tawi inlan, huai a inn tung a, huai room a, na pu om di huai va pia, i chih chiang a, instruction zui theilou. Pen chu tawi ding in chin koisan hiam a pen pai in amah huai va tung chih khong maw. Bang a easily distracted. A attention uh kha maw, easily distracted hi'n chin, homework a gelh uh leh leh, 1 to 10 bang a, homework uh a naupang lam chiat in gen te leh, 1 to 10 numbers a gelh diu bang hita leh. 1 gelh, khol vengveng mangngilh. Na homework gelh khin ta maw chih chiang a en di in chin. 2 gelhna dia kha sawtpi chih dan deuh a lut in chin taisan zel. Chia na khat a sep leh sem khin zou man ngeilou, attention mang pah. Den a i gente toh kilehbulh chihna hi diam. Den a i gente pen kha chu attention fa vang lak leh dangte'n subuai zoulou. Tua i gente pen chu attention neilou. Attention neilou tomchik petmah nei uh. Maw, okay. Huai hi'n chin, na khong bang khong, piching lam te'n a, ADHD piching lam nei te'n a haksa sak diak nau kha. Chia office khong a, office na sep khit haksa sa uh maw. Huai chiang a kha, occupational uh, a nek zon na un subuai. Neu lai a attention a kipiak kei a leh, hiai a disorder pen kha ki-treat kei a leh, let nung chiang a kha effect nei hi ve hi. Chih thei leh uthuai. A ngana kha, hiaite kha disorganize uh amau. Thil leh rem chetchet a van uh leh kem lou, van sumang hi den. Koihna theilou hi den. Tuibawm sumang, lunch box sumang, a khente'n a necktie a ok leh necktie in sumang uh. Romol a keng nak leh romol sumang. Chia kha disorganize uh, a bang khat a living space, amau space himhim maw. A gamtatna nung teng en leh thang. Koih kik omlou, lakna pan a koih omlou, tawi a pat khia, mangngilh hi mai, thil dang a muh leh. Chia. A attention uh ahi huai chi hiam. Time management leh siamlou amau kha maw. A ziak kha, hiai ka, hiai tan a ka zoh, ka zoh kin ngai chih, ngaihtuah kha theilou ei chiang ua. A gukna ah, thil a utlouh te uh khong, bangchi chih dia, pelh sawm gige uh. Excuse di zong uh maw. Ahihkeileh hiai lungsim siang a thil na sep ngai, ke lungsim neu kha zat ngai thil te kha pelh sawm gige uh. Homework i gelh chiang in a i lungsim mi pe voi. Huaite bang ut lou di uh maw. Cha lungsim senna ngaina te laibu sim chih khong bang ut khol lou di un chin. Piching lam deuh te report gelh maw. Hiai a, entry bawl chih khong, report piak chih khong bang kha pelh sawm teitei ut a ut lou lin a lin uh. Ahi a ziak kha ngaihtuah di huai a bang ka chi bawl a leh chia kha report piak ngai chiang a. Ngaihtuahna seng ngap lou. Ahi di ua. Huai khit chiang a, tena a disorganized maw, thil a van te uh a kep tup lou ziak a kha thil sumangmang i chih te kha, hiai a point sagihna om in chin. Giatna kha, thil omlou hilele, a subuai thei di bangmah omlou hilele, amah ki distract thouthou. Cha, sound omlou, thil a tang leh leh bangmah leh omlou, cha hoihtak a thuhilh ahihkeileh kihoupih lai. A distraction di bang mu thouthou. Chidan deuh a om ahi a leh. Huai khit chiang a, a last na a kha criteria A a, a nine na kha, thil mangngilh hat uh. Tuni, zing chiang a, i na di tuni a gen khawm. Zing chiang a, bazar kai di, bazar kai khit chiang a, uniform khedap te sawp di, sawp khit chiang a, kimawl di, huai a hoh di, i chih di, mangngilh pah uh. Zing chiang a, tuni bang a leh bawl chih theilou. Dena bang a na hih chih theilou. Dena bang a na kimawl uh, dena bang a na nek chih theilou. Mangngilh uh hi mai amau. Attention pe khol lou a i cha hing suk milmel a i chiang ua maw. A kha criteria A a hi'n chin. A next a kha, hyperactivity and impulsivity kha hong, hyperactive toh impulsivity kha hong pai khawm in chin, hiai a leh kha, six or more symptoms maw, kha 6 sang a tam zaw ana om di hi'n chin, hiaite kha. Dena pen kha inattention ahi a, tua kha hyperactivity and impulsivity maw. Hiaite kha, tang leh leh khut cha hiak den, cha khe khong hi cha ming sak den chih khong maw, tang den, tutna mun a tu sim theilou cha kikhin khin, huaite khong kha, khut leh khe tang om sim theilou te kha, symptom khat hi'n chin. Symptom nihna kha, omna di mun, tutna di mun a kilawmna mun te ana tu ngeilou. Classroom a om tu di sak di a va et chiang a classroom ana omlou, a tutna di ana tulou. Sign, whiteboard hiam kiang a na ding, window kiang hiam mai chiang a ana dak. A tutna di mun a omlou maw. Piching lam ahihleh office kai ta hi a leh office a om nai in te ana tu in te chih chiang a la ana tu ngeilou. Mun tak ana om hi gige tuak kha thei ngeilou. Chidan deuh khong. Symptom 2 ahi dia, symptom 3 a kha mun rem lou pi, ahihkeileh kilawm lou pi, mun a kha tai leh leh, kal leh leh, naupangte maw. Example a, classroom sung a window va kikhai chih khong, biakin a tutna tung a i cha ding in window kal tou chih khong. Kalna di mun hilou ei chu. Playground khong a chu kal in a ding tou leh poilou maw, ahihleh a mun zir lou a tut maimai na di mun te om theilou un chin ding tou kal mai uh. Huai dan ahi a. Huai khit chiang a, a four na kha, tut hiuhiau a, awl deuh a, thil bawl chih kha bawl theilou amau. Leisure activity maw, pau lou a, kuamah toh kihou lou a, la ngai a hichia om hiuhiau chih bang hi theilou. Laibu sim a, mi toh kisukha lou, newspaper hiam sim a, mahni chauh a hun zat chih khong bang om theilou. Next kha, amau kha, hiai hyperactivity and impulsivity symptoms kha, a sung a engine om bang mai a. Om sim theilou, mun khat a hoh leh la, inn khat a hoh leh, room khat a luk, dak, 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 huai a va pai din, thil va khoih ding in chin, pai kik nawn. Lut pawt, kal tou kum suk cha. Machine om dan, motor om dan mai bang a, om mai mah bang a. Tang den uh, huai kha min kha, gimhuai a nung delh zui gimhuai sau maw. Hiai, mi fel himhim, mi taima himhim chu om ei voi, tu maimai theilou om ei chu. Huaite kha mi a dia kha ninghuai lou, ninghuai lou ei voi. Fel uh maw. Hilele hiaite kha mi a dia ninghuai uh. Okay. Mi a dia nung delh zui haksa maw. Huai kha thei khelh a pai lam a. A next a kha, pau den uh. Khawl hun om khol lou, daih hun tawm chik pau hi den. Thil gen di leh kitasam khol lou maw. Next a kha, mi toh kihou chiang a, min thil a gen khit ma, a gen di pen ana gen sak chih khong. Dotna khat kon bawl a leh, ka dotna beh ma answer di hon gen, ngak zou man lou. Ka question ka zoh man di kha, ka zoh kal in ngak zou lou a. Dong pahpah. Boi na nu, ka nu bazar ah. Chi pah nan thei a. Chi dan deuh khong ahi a. An ne, chi ka na, ne hin, ne hin, ne hin, chi dong chi khong maw. Mi ngak zou pah, kihoulimna mi ngak zou lou. Hiai kha, hiai dandan khat a om nawn a, symptoms khat. Hiai mi kihou lai khong, va lut va tel ringot. Min bang gen a chih leh theilou a. Va gen in, mi nih leh thum kihou khawm uh. Amah kha a tel lou pi khong, a tel lou pi khong va lut mawk in chin a conversation a mi kihoulimna va dominate zaw mah lai. Amah na va lead maw, amah na tamzaw va pau chih khong. Ahi chiang a, min, mi van kha, hiai ka va zang thei diam chih dong man lou, zang suk. Phalna tel lou a, mi ngen man lou a, maw, mi van zat chih khong poisa khol lou. A zak nget nget buai buai, chin chin zang suk. Chi dan deuh ahi a, amau ngaihtuah dan. Ahi chiang a, min thil khat a bawl leh, en en in chin, aman va bawl. Koi ki kon bawl di, cha kha, mi zia ngak zou lou, maw. Huai dan khong om in chin, huai khit chiang a. Line a ding chih khong, bank a hoh a ei hun ngak, ei hun ngak him chih himhim ngak theilou. Ahi ua. A criteria A in chin criteria B chu, hiai criteria A a, kua lak a, guk kha, kum 12 i phak ma, i neih teitei di, huai guk teng. Okay. Huai in chin kum 12 i phak ma, symptoms guk bek, kha 6 sung, hi lai. A khonung a va develop theih hia? A khonung a develop chiang a kha disorder tuam hong hi tuam hong hi zel, okay. Hiai criteria a dia, ADHD nei dia dia chu maw. Kum 12 ma ma. Kum 12 ma a symptoms guk bek. Kha 6 sung. Kha 6 sung bek. A kizom a. A kizom a. Okay. Huai om zel om lou zel hilou di, a kizom a kha 6 sung maw. A tawm pen a, a hong neih diu hi'n chin. A zoh criteria C a kha, criteria C a kha, dena dan a kha, school ahihkeileh, ana sepna ua, social setting hiam biakin hiam a maw. Mi toh, mi omna na om theilou maw, a sukbuai di. Cha sukbuai khol lou a, a hun leh mun dungzui a, cha om sim thei, pau lou a om thei ahihleh chu ADHD hi tuan lou. Kha mi lak a leh om thei khol lou, mi va tok buai, ahihkeileh mi sukbuai maw. Criteria D kha, criteria D kha hiai in kha, ana sepna toh a laisimna lam a kha suniam mahmah. A ziak classroom a tu theilou ahih chiang a laisim, lecture ahihkeileh teacher te'n mi thilhilhna kha ngai kha theilou ahih chiang a academic performance niam petmah. Sepna leh top zel, min fire zel, va kuanna fel a fel nai leh leh, amah kha om sim theilou ahih chiang a. Top ngai, a top zel ngai cha. Om leh leh, maw, school bang leh kikheng leh leh, sepna bang leh kikheng leh leh. Chi dan a om in chin. A zoh criteria E na kha, thil dang, natna disorder dang, schizophrenia ahihkeileh, hiai a, psychotic disorder, mood disorder, mood disorder chih chiang a kha, hiai bipolar mood disorder khong, depression chih khong, anxiety te khong, tel lou a, hiai chauh ahi di. ADHD chauh maw. Huaite toh chu, a hong om khawm chiang a kha, onset sung huai kha 6 sung chi ni, huai kha 6 sung a kha hiaite a tel lou di. Ahi a, huai kha 6 khit chiang a kha amau kha comorbid thei thou, maw, om khawm thei thou. Ahi a. Hiai leh kha mild, moderate, severe in a kikhen tou a maw. ADHD kha kum 12 ma kha 6 sung symptoms guk, at least six symptoms a kilat gige ahi a. Ana sepna uh, a school kaina uh, a nekzonna lam uh leh sukha thei maw. Ngau lai. Kipahhuai a tua, hiai topic te nih, a kichian zaw in a tomchik in, a kibatna uh maw. ASD kha, dong thak leng kum 7 ma, i chi a? Kum 5. Kum 5 ma maw. Hilele kum 7 tan a leh neih theih lai. Maw. A neih theih lai hilele bang khat, ASD a khan kidiagnose nawn khol lou. Kum 5 ma i tate, kha 6 sung mah maw le, kha 6 sung a, den a heutunu'n a gen category li lam in ka thei a. Huai lak a, category nga lam a. Huai lak a hiai zah, hiai zah, hiai zah neih dia chihte kha, ana backward thak un la, ana en thak zezen leu chin, i naute, tate kha. A poimoh ka sa pen mah nu leh pate a ding bangin a bik tak a, huai zoh school a heutute, teacher te a ding bangin leh poimoh ka sa. Huai zoh ADHD tua gen pen bang leh hi thou a, a technical mahmah, i theihtuak mahmah leh ka sa maw. Category hiai zah lak a, kha 6 sung kum 12 a phak ma, symptoms hiai zah bek neih di, kua lak a guk bek neih dia chih a symptoms te bang ana en thak un la, na poimoh leh na gelh khia un la, na tate'n hiai kha 6 sung a nei uh hiam chih bang na check leu chin, pilvang huai mahmah hi chih kong gen thakthak dia. Tun i developmental psychology in i lut dia. Developmental psychology chih chiangin i piangkhiat a kipat a i sih tanpha a, a stage chih ni level tuamtuam in cha kipai toutou hi ven mihing. Huaite pen, a level hong kikheng a, stage hong kikheng chiang a bangbang thil kikheng om a, i kum 10 i phak chiang a bangbang thil kikheng om a, maw, i tuailai kipat a piching lut chiang a, i hormone i taksa bang kikheng a, i lungsim a bang kikheng a, bang a kikheng omte, huai stage tuamtuamte kha i kihoulim tou nawn di ua, hiai kha naupangte leh nu leh pate a ding hitaleh, teacher te a ding hitaleh, i a poimoh vek a hiai topic kha hehpihtak a hong na ngaihsak lai hamham dingin ka hon ngen ahi. I question tawmchik, question thum hiam om a, i ka hon kidong tou nawn di uh. I a masapen a, i heutunu, developmental psychology bang lam toh kisai ahi deuh a, nong gen chian thak diam? Den in na ngen, ken leh kong gen. Theih da chiangchiang kong comment ahi a. A term a panin leh theih olsam. Hiai developmental, stage by stage development, nang gen mah bangin a i taksa bang a chi kikheng a maw. Poimoh, stage dungzui a poimoh bang a chi na kikheng. Chih kha ahi a. Theory tuamtuam om in zen, psychosexual stages of development chih khong om dia, a tuamtuam om in zen hi leh ken hiai lak a kha, developmental psychology hiai a, psychosocial stages of development kha kon tel ahi a. Maw, hiai kon telna ziak ahihleh, step by step a chiang deuh a kigelh in chin. I achieve mi khat in a, naungek kum a piang tung apat kum 1 in a, bang a poimoh uh maw. A poimoh pen uh a muh kei ua leh bang a bang amau a dia a khawk thei thil tung thei bang a chih kha hoihtak a hon kihilh in chin. Zat theih mahmah, apply theih mahmah hi a. Huaiziak a hiai kon tel ahi a. Kon gen suak. Gen suak aw. Hiai psychosocial stages of development kha Erik H. Erikson in a 1902 a kha Frankfurt, Germany a na phut khiak in chin a zi toh kituak a, zi leh psychologist mahmah. Huaite na kha, i khotang leh i tawn dan in a bangchituk in a, i kietkol dan in a bangchituk in a naupang khangtou dan, piching ahih tan a sukkhak dan, hong explain a maw. Naupang kha, naupang khotheilou i chih sung a kha tampi sukha ta, suse ta ahi a maw. A khotheih ma pen mah uh. Naupang kha hichi'n gen leh a theih olsam dia, hiai a hong piang tung te kha blank page ei ve uai. Blank maw. A siang ei ve uai. Huai a, en a kum dungzui a ni, a ni a, thil i zilsak te'n kha hichia mark hon nei di. Maw. I zilsak hoih ahi a leh amau khang hoih di. I zilsak hoih kei hi kei leh amau kha khang se di ahi mai uai. I zilsak sak kha tu di ahih ziak a kha. Naupang etkolna kha pilvan huai mahmah ka sa. Tamawk neih chih khong maw. I neih a, i neih nak leh khang di bangin hon khang na inte, Pathian in hon kepsak na inte chih di hi mawk lou in. Ei nu leh pa leh responsibility kinak neih lou tel i tate a dia maw. Huai hin chin aman, hiai Erik Erikson in a, a gelh laibu Childhood and Society kichi bang om in chin huai bang parent ta nei nailou, ahihkeileh ta nei thak tung ken bang sim thei leh, Childhood and Society maw, a phatuam di hi a, huai laibu khong. Amazon khong kimu diam? Flipkart khong. Om mah inte, ka gintak dan in a maw. Om inte. Tuna hiai a stages a lut leh stage giat om in chin. Stage giat om in chin, stage khat kha, first, zero birth apan a kum 1 a ching tan maw. 12 months, 0 to 12 months kha oral sensory period kichi in chin. Oral sensory chih chiang a huai hun sung a naungek in a pi chu nek, ihmut, dailen, zun thak. Hiai chu amau a ding a kha, hiai hun a kha, a zil a poimoh uh thil kha, trust versus mistrust maw. A connection neihpih lian pen kha a nu ei chu. Hiai a nu neilou te a ding a kha nu dinmun a ding tou. Nan hi di. Maw, hiai naungek in a poimoh chu mi khat hi phot. A nu toh nu dinmun a ding pen hong hi phot in chin. Huai a, a nek maw, nawi tep chih khong kha timing nei tak a, a ziak kha amau kha, i biological clockwork, i taksa dakkal pai dan khat om ei chu. Dakkal hiai zah khit chiang a kha a gil uh hong kial, huai chiang a amau expect uh ka gil, amau chu dak hiai zah gingta chi theilou hi leh, a clockwork un a, a sunglam a clockwork un a kha, a nek hun chih khat hon theisak un chin, huai chiang a kha hong kap uh, huai chiang a ana muh kei ua hia leh, ka nu leh kingah tak ni kei na e, chi dan deuh khat. Huai a, ana kiform di a chi, a chi a kitu di. Huai kha, amah mizia a, mi muanhuai leh mi muanhuai lou dan chi kitu hi pah ngal e chu. Timing tak a, maw. A zun leh ek te in chin, a siak hun a siaksak khalou in, cha zun toh ek toh sawtpi koih kha bang. Amau a ding a hoih hetlou. Huai a, a chi a lungsim ua, a chi na kitu kha. First dot kha, mistrust. Maw, kimuang louhna. Amah leh mi muan, amah leh muanhuai lou. Maw, kingak tak lou, chi dan deuh khat hong zil khia ua hi a. Huai a, a hun a i neihpih a, ihmut hun, maw, kisil hun, kisil bang leh dak 12 a kisilpih hi, dak 12 chet in kisilpih leh. Maw, a hei thei tan in a. Minute 5, minute 10 va baih va zekai chu leh chu a poi kei a, acceptable thou. Tuni a zingkal dak 10 a sil in, zingchiang nitak dak 3 a sil in. A nawn chiang a thou phet sil chih khong kha routine omlou ei chu. Huaite kha amau a dia hoihlou. Hoihlou, okay. Hiai a hoihtak a i etkol a, timing i zuihsak a hia leh amau kha muanhuaina. Maw, muanhuaina hon nei ding chu, huai muanhuaina tungtawn a kha lametna hong nei ding ei chu. Ka nu na, ka nu muanhuai e. Maw, hon enkoltu pen muanhuai e. Ka gilkial hun a, a nong lut. Amau va ngaihtuah kei leu leh. A subconscious un a kha. Huai, a life script uh kum 2 phak ma kigelh pen hiaite dan hi voi maw. Huai, huai chu. Okay. Huai kha, huai a, a zil khiak masak pen uh kha lametna. Maw, hope nei. Mihing hopeful om leh, hopeful khollou mi om ei chu. Huai, huai, muanhuai leh muanhuai lou mi leh om maw. Huai kha hiai stage a, first stage of development a hong zil khiak uh hi'n chin. Second stage kha 2 to 3 years. Hiai kha muscular anal stage period kichi. Maw, muscular anal stage i chih chiang a kha, zun leh ek nawn hong kiching ta uh. Chia kum 2 a hong ching dek chiang a kha zun leh ek nawn pau dan hon kisin ta uh. Maw, muscles hon zang ta uh ei chu amau. Lampai tai, thil let dan, spoon let dan. Maw, a muscle khong hon zang un chin. Huai hun chiang a kha, a mi poimoh uh kha, nu leh pa hong hi ta. A masa chu nu maw. Tua kha nu leh pa hong lian deuhdeuh ei chu. Nu leh pa hong hi'n chin, nu leh pa neilou te dia chu, nu leh pa dinmun a ding te hi mai. Theisiam hi mai maw. Hiai hun a kha, paidan, mi amau la pai ut, la pai theilou si uh, let ngai. A ning huai. Chih suk a, bang a, pai leh kisinsak lou thei, a hun a hong pai lou chiang ua kha, amau kha, amau leh amau bang a, kidoubtna hong nei uh, maw. Kimuang louhna. Kimuan louhna hong nei un chin. Kei pai leh kisin lou, chi dan deuh a pai thei nailou ka lawmte pai thei chin. Tena i gen dan leh, huchi dan lai lou kina va ngaihtuah kei leu leh. Kitheihna chiang khat hong nei uh chu. Zun leh ek nawn theilou, kum 5 kum 6, zun leh ek te chih khong bang leh om lai, chu huai te hoih hetlou. A ziak, aman kha, hiai stage a kha, hiai teng a siam di uh hi ta hi chu. Late development om tham mah, maw. Awl chik a pai hak, kum 1 leh kim a pai chih bang leh om tham. Pau hak chih bang leh om tham. Hilele hiai period kha, zun leh ek nawn dan, Pau thei kei leu leh, zun suak leh, cha, om zenzen un chin. Maw, a zun thak nau bang hum in, a dai len uh a suah leh, a dai len a tawl a mu bang cha hum un chin, action a hon lak thei uh ei chu. Ai kisinsak un hin chin. Hiai hun a kisinsak a, zun leh ek nawn a a va tai theih uh kha, amau dia kha first autonomy chu. Amau leh amau a bawl theih sunsun uh. Huai i zilsak kei a, i hilhsak kei a leh amau a ding a kha kimuanlouhna. Kei zaw thil bawl theilou di hi ve maw. Maw, kei kia a khosa theilou di, kei kian thil ka ngam mahmah kei. Chih hong kipatna bul chih chu hiai kha maw. Okay, okay. Hiai hun a kha a poi theih dia poimoh chu hong pai uh, hong puk uh. Maw, pencil hong len uh, hichia hong len uh, a ut chiang ua a veilam a hon len uh, a ut chiang taklam a hon len uh. Maw, huai hun chiang a kha doh zoh ngai. Nu leh pa'n kha maw. Doh zoh ding, lungduai mahmah di, ning lou di, ninghuai chih kampau kha zat khom hetlou di. Kizang kha na kei chu, i hong heh taktak chiang a maw. Again, a nuam mai ven, a real life practical a chu, ka ning kichi mai chu. Hilele huai i ningna pen kha i tate musak thei kei leh, a zak un gen kei leh maw. Amau zak a i hong gen chiang a kha amau kha neu deuhdeuh kisa uh maw. Kimuanglou deuhdeuh. Huai, tua kha hiai a, a zil hun di uh pau dan, pai dan, tai dan, thil let dan, hon kisin pen uh, a hong achieve theih ua leh, amau a ding a kha willpower. Thil ka hih thei ve leh. Maw, kei thil hih thei, kei hiai sa siam zaw thei, kei sa hat zaw di, kei sa fel zaw di chih dan deuh willpower khat hong nei deuh ve chu. Ai, kei ngei ngei a zil suah kei ua leh, kingaisia, kimuanglou maw. Ai, the next stage a kha, third stage a kha, 4 to 5 years hin chin, huai hun kha locomotor. Locomotor period hin chin, hiai hun a kha amau kha tai leleh ta uh ei chu, kum 5, kum 4, kum 5 naupang lak maw. Tai leleh ta, autonomy kha 2 to 3 years a kha mahni leh mahni kitoutelh dan hong zil ta uh. Tua kha thil tuamtuam, mun tuamtuam a hong pai khe ta uh ei chu. Hong attention hong bang khat ta. Hiai hun kha zalenna deih uh. Pom leh ut nawnlou, i pom leh leh kisai khe mai uh maw. I tung ut nawnlou uh ei chu. Naupang kha i theih di, i ang sung a i kep bit sung hun a tom dan. Kum 4 a hong ut, a hong phak uleh chu, i ang ut nawnlou, ei apan gamla hiaihiai uh hin chin. Huaiziak a kha hun tom la tel, dena heutupa'n a gen dan, relation i neih di maw, connection i neih di hun sung kha, kum 1 apat kum 3 tan chauh ei chu. Huai a kha connection i build kei a leh i tate ei apan gamla hiaihiai di hi maw. Huai hun sung kha poimoh, huaiziak a kha, first to 3 kei, first to 4 years of life a kha parent te kha absent lou di. A let chiang in a ka bawlpihna di maw. A hong piching, a hong theihsiam chiang in a ka hilhna di i chih kha. Ei a kum, hiai blank page ahih lai a, ei image di, ei impact om kha himhim lou ei chiang a, thil dang in dim ta in chin, nang kum 7 kum 8 a phak na ngak chiang a chu, aman ama dia space om nawnlou ei chu. Huaiziak a kha, nu leh pa toh kituak khollou, ka pa toh kinel lou, ka pa toh kihou theilou maw, ka nu toh kihou theilou, ka nu toh kinel lou chih relation, huai a, a kituak lou, incongruence a om pen kha. First 4 years, sawt lou, first 3 years a, i kol khelh ziak, i bawl khelh ziak a. Tampi hia. Tuna 4 to 5 years, locomotor period a kha, zalenna hon deih ta un chin, a langlang khui a hong tai ut ta uh, hong pai oi chih chia leh, ana khol lou, chi ka lawmte kei leh, hiai ka kimawl ut, hon hi zaw ta chu. Hiai hun a kha, huaiziak a, ei ang apan a, ei thuhilhna ngai khol nawnlou ei chiang ua, kimawlna hoih, amau khantouh theihna dia kimawlna hoih kha, en i piak ngai ta. Mobile et ua, TV et ua, hi a leh, thil hoihlou a et diu kha, i monitor ngai ta. Huai chiang a monitor khollou a, hichia a ut ut a kimawlsak maw, a ut ut a i omsak a leh kha, huai kha a hoih pen hong hilou ding in chin, hiai hun chiang a kha, amau kha initiative versus guilt kisual tuah ei chu. Initiative versus guilt. Initiative kha thil hon bawl thei un chin, cha, eng bawl dan deuh a, i chiam nuih bawl a hi a leh maw, ut nawn vengveng lou deuh ei chu. Nursery rhymes kon gen thei uh, Lord's Prayer kon gen thei uh maw. Huai hong gen theihte kha, siam e, cha, pahtakna normal om ei chu. Siam lua, na hoih lua, a hoih lua. Cha kha, i pahtak chiang a kha amau kha Thangpha uh chu, thangpha un chin. Amau kia thil va bawl pahpah leh. Maw, lansa leh, ei kia leh cha chiamnuih bawl deuh mai a. Nang na sa siam, na aw leh nalh lua hi ve aw, hon sa, hon sa cha, chiamnuih a i bawl leh amau kha ut lou ding un chin. Huai, bang chi dia, kipahtak dan leh, amau nak theihsiam lou te lou, pahtak dik leh pahtak cha, chiamnuih pahtak chih kha maw, om in chin. Hiai hun a kha amau a ding a kha, mi poimoh kha, nu leh pa hong hi in chin, sungkuante maw, a pi toh pu om am, a nu pi di, a pa pi di om am maw, a cousin te om am, hon hi leh huai khit chiang a lawmte hong hi ta. A social, a circle uh kha hong lian deuhdeuh. First stage a nu chauh, second stage a nu leh pa, tua third stage a kha sungkuante leh lawmte'n huam kha ta. In chin huai hun chiang a kha, en, pahtak hoih a, i pahtak a leh maw chiamnuih kampau tel khollou amau huai chiang a kha, purpose a neih lam uh maw, a purpose uh, a poimoh dan uh, a hinsan uh maw, hong kithei, chi hong kituh di chu. Huai a, pichingpi na leh sem khollou, purpose of life theilou mi tampi ki om ei chu. Huaite bangziak ahia chih leh hiai hun tak a kha i ki handle dan a, i ki handle dik. Ana naupang lai pek ua pat ana thil tung hi voi maw. Hiai a, kei ka hi maw, ken ka bawl kei a leh mi a bawl di omlou chih lungtang hong kipatna kha hiai age ei chu. Huai tua next a kha latency period hon hi chin, 6 to 11 years. Latency period a kha industry versus inferiority. Industry chih chiang a kha amah ngen a na sem ngam, hih ngam, dawr va pai ngam, ahihkeileh mi va houpih ngam, thil va ngen ngam maw. Inferiority chih chiang a kha kei sang a mi hoih zaw, kei zaw mi ka pha kei maw. Kei zaw mi bang in a ka siam kei, ka mel a hoih kei, ka vai a hoih kei, ka hichi ka khachi chihna kha kineu koih zawkna kha inferiority chi. Hiai tegel khan kisual tuahtuah di. I etkol dan dungzui a khat zaw samsam hon vual zou di. Kum 6 apat 11 tan maw. 6 to 11 years a kha. Okay. Hiai hun a kha, amau a ding a kha important event kha school. Maw, school a kha, a hun tamzaw hon zang ta uh chu, dakar 6 lam school hong kai uh chu. Inn hong tung chiang a dakar 3, dakar 4 khit chiang a, ihmut hong hi ta. Zan khovak a ihmu, zingkal thou in dakar 2, dakar 3 khit chiang school va kai zel uh chiang a. Amau a dia important event kha school. Hon hi chin. Hiai hun a kha, en leh te, a mi poimoh uh hon kikheng deuhdeuh. Sungkuante, pi leh pu, inveng lawmte leh teacher te, nu leh pa tel kha nawnlou. A thil zilna di ua maw, nu leh pa te'n a hun tom i neih dan uh i tate lampi dik a i pina di uh. Tua kha kum 6 apat kum 11 ahih chiang a kha, mi lak a maw, nu toh pa toh khut len a paikhawm chih leh zum ta uh ei chu. A neu lai a, nu kon ngai lua, pa kon ngai lua, chi chi napi tu kum chiang a kha, mi zak dan leh gen ngam nawnlou ei chu. Nu leh pa kha hong pokoih ta un chin, midang hong poimoh zaw ta uh maw. Huaiziak a teacher te kha hiai hun a role play na uh nasa lua tel maw. A ziak a hun tam zatna uh hi chin. Hiai hun a kha amau kha pahtak leh phat ngai uh hi chin, ei na siam lua kei leh, kidaih lah ko. I thil hih ut uh kha, i thil hih kha hong copy ut un chin, an huan bang mi a leh ken leh kon at di chia. A siam lou pi, a lou bang suai pi poi a hong at uh chin hi. Huai hun chiang a at khak chiang a, na at siam kei lua huchi aw, i chih leh chu amau a ding a kha inferiority seed kituh hi mai maw. Na at theih dan dan na at aw, na at dan dan huan di hi mai. Chia, i phat a hih leh industry maw, thil bawl thei ka hi chih hong kithei uh. Huai dan a kampau etkol di dan khat kha om in chin. Hun piak hun tam lai tak hiai hun kha maw. Amau ei hong poimoh kei leh leh ei kha amau a dia available hi chih kha a theih gige di uh. School a va pai uh, lawmte'n a nang pang ko, nang ko ngai lou chi kha bang hita di uh chu. Inn hong tung in a nu leh pa'n a attention pe lou, a buai na tu di ka buai chih khum lai leh. Amau a dia kha kingaihsiat baihlam lou tel. Inn hong tung, school kai a tawp chiang ua bang kha om kha a hoih pen ahi a maw. Hiai in kha, hiai a kha amau kha industrious, a hong industrious feeling, thil bawl theihna, thil achieve theihna feeling a hong neih ua leh, amau leh amau hong kimuan un chin competency hong nei uh maw. tupgukna plus amau thil, kei thil bawl thei ka hi in, kingaihneuna, kibawl, kingaihsiatna omlou maw. Next stage a kha, kum 12 apan 18, 12 to 18 years kha adolescence period hon hi in chin. Adolescence period a kha, hiai a kha identity versus role confusion hon kisual tuah ta maw. Amau kha, kei kua ka hia, kei bangchibang identity bang ai, bang mi ka hia, bangchibang mihing ka hia maw. Mi nunnem ka hi hia, ahihkeileh, bang a, bangchibang ka kichei dan, bang style a maw, bang taste of music ka nei maw. Chidan kizong suahna uh hi in chin. A role a play pen tak uh a ziak kha theisiam nailou, naupang apan a, tuailai a hong lut pan a, transitional period hon hi a, a taksa hon kikhek chu. A hormones hon kikhek. Huchi chiang a kha lungsim kha buai ei chu. Naupang hi lai maw, piching hi dek ta, hi ta. Cha a lak a lak lou lai, a om lai uh hi in chin. Hiai hun a a pai khelh lou kha, bai lam maw. Hiai hun a kha amau kha, identity zon hun uh hi in chin, lawm tuamtuam, group tuamtuam hong nei di uh. Biakin a Sunday school a lawm uh group khat hong hi di maw. School a a classmate te a lawm group khat hong hi di. A veng te lawm group khat hong hi di. Music a lunglut a leh music lam a lunglutpih lawm group hong hi di. Sports lunglut a leh sports lam a lawm group dang hon hi zel di cha. Lawm group tuamtuam hon nei di uh, tampi hon nei di, amau kizong lai chiang a kuate toh ka kituak pen chih. Amau huai ngaihtuahna nei chet kei leh uleh, amau kizon ahi uh chih lam leh amau kithei khol lou, huaiziak a kha, hiai hun chiang a kha en kha guide ngai maw. Lawm leh vual khotang society saptuam mai cha hon kigolh vek ding un chin, huai a a mat khak penpen kha huai kha, aman identity huai a hong ki identify di hi a. Okay. Sports lam a hong mat leh maw, huai sports through a kha aman identity hong zong ta di. Music ahihleh music a, cha kholak a vak thap te through a, huaite a hong mat kip khak leh huai identity huai in ki build up di. Hi in chin. Hiai hun a kha, thuhilh sang a houlimpih zawk di. Thuhilhna chu ngai thei himhim lou di uh, a ziak amau thei pen, hat pen, pil pen a kisak uh hi in chin. Nang bangmah ka thei kei, ka poimoh bangmah na thei kei. Maw ka hinkhua bangchi tuk in a haksa kei leh ka buaina hiai non theihsiampih kei a chih hun uh hi in chin. Hiai hun chiang a kha thuhilh na hi chih di hilou ahi, na kha chih di hilou ahi, na hiai chih di hi chih gen hun hilou. Ei lam ten chu kihih khial mahmah si mai maw, hiai hun te kha kithuhilh lou ding, kihoulimpih di. Okay. Nang tulai bang la khong na ngai deuh a, tulai bang la kithang a, chi khong maw. Bang na lawmte'n bang la khong a ngai deuh ua, cha maw. Nang la bang la na deih a. Koi ta kon ngai sin, cha na theisiam hia, bang khat di. Hiai chi bang la khong maw na ngai. Hiai a rock, a metal deuh, ahihkeileh a progressive, a bang a tulai music om zuapzuap chi khong om voi. Huaite khong ngaih chiang ua kha, hiai bang la la hilou, hiai dan la khong ngaih lou di. Ka zakna leh ngai nawn ko. Setan vai chi khong ua. Huai dan kichi khong khat thil hilou in chin. Huai bang la hi na ngaih. A satu kua a maw. Bangchi bang genre a hiai maw, bang music a hia chia. Huai kha en kha study bawl ding chin a boi hiai dan te zaw. Hoih chi kei ka sai khai maw. Hiai dan ngaite lifestyle a thei hia, na thei um nam gen di. Chiang amau leh, amau thei pen a kingai chiang amau leh dot di. A thei kei leh theilou. Hon chi di. Theilou a chih chiang a kha en kha hilh lai di. Ngai chiang a. Ka pom mahmah ve tua na gen effective mahmah di. Thuhilh masa lou di maw. Amau dong di, amau dong di, dong di, dong di, a theih sung teng uh kigen sak ding in theilou a chih chih chiang a en leh hilh lai di huai hun kha chang siam ngai. En chin hiai hun chiang a kha, tulai naupang kha, nidang lai naupang toh kibang nawnlou hi, amau leh amau leh kithei deuh a mah, zahtakna respect chih khong leh maw, obedience chih khong bang a, hiai a, mahni sung a pawt khia maw, thil kilawm leh kilawm lou theihsiamna kha kisam mahmah in chin. Huai apan a neu apan a ki etkolna na buai ziak mah leh hi thei. A hun influence tam lou ta maw. Huai leh hong pasuah thei hi a. Ei lam te kha gamdang te, gamdang gam changkang maw, developed countries te lifestyle ki eng in chin. A lifestyle uh ki copy in chin. A mindset uh kitheisiam lou. I mindset kikhek lou in chin, i nite'n i puansilh, i mobile phone teng chauh kikhek. I lifestyle kikhek, i mindset uh khangtou lou. Huai dan khat om in chin. Huai leh khat tua audience, aka viewers te a khat tuai lai om kha hi leh maw. Lifestyle changkang rualrual in a i lungsim, i mindset leh changkang leh maw. Huai kha a deihhuai pen ahi a. Khangtou khawm leh chu a hoih ahi a, khantouhna chu a hoih ahi mama. Dena khat hong comment zual leng. Parenting laibu ken leh khat kana, sagih kana sim ta maw, kana sim te lak a khat a, ka sim khak hoih ka sak chu. A teenage hih lai ua, naupangte'n a problem uh, ahihkeileh nuam a sak dan uh, a life uh hong share uh chu. Parent khenkhat in kha hun neilou, hun ana pe lou a, ana ngaikhe lou, a hoih hia, hoih kei a thu tuam hileh maw. Ana ngaihkhiat louh chiang kha, a naupang pen in a parent kiang a thil share thei ta lou ahih ziak a polam ah leh share khiat maw. In huai kipat a i naute tate kikhahsuah hi a khonung a en, bang a amau a di hoihna di teaching, thuhilhna hoih pipi pe leng leng ngaikhe nawnlou. A ziak chu amau a hon houlimpih dek lai en kingaikhe lou ahi chih a gen kha ka phawk a. Huai kha amau naupangte'n a ngoh tangpi uh kha hi. Hiai ken, kei, ei lam bang chu olsam ka sa, hiai problem solve na te maw. Ei lam olsam ka sakna chu, nasepna tuamtuam nei ta ve hilele, nitak an nek hun kha kibang henla. Maw, an nek hun kibang henla, an sawtpipi ne ta ve khawng lou, kham pahpah, a ding khe pahpah lou di maw. Huai an nek hun chiang a kha, tun hun zat dan, ken hiai bawl, hiai mu, hiai hih maw. Hichia kha kihoulimna hun, a neu apan a lian pen tan tu thei leh. Huai hun kha, a ziak kha, huai khit chiang a naupang khenkhat te lai hon sim ngai di. Maw, nu in a sun a sep man louh te hon sep ngai di, pa in a sep man louh te hong bawl hun hong om di chu. Huaiziak an nek hun pen kha kibang henla dinner time kha family time maw. Huai hun chiang in a, china interaction om leh a hoih pen ahi a. Huai mah lah intung hun tawp hun, nasep tawp hun hon kibang lou maithei maw. Huai hun, huai zoh chiang a, lupna a sungkuan kikhop nei thei te adia chu hun a hoih ka tel. Sungkuan kikhop i hong chih chiang a kha ei lam te'n a khat ding in chin. Khat in gen. Discussion type a pai nawnlou chu. Tuni nang bang poimoh na nei a, kon thumpih theihna di bang na nei, na poimoh a, chia. I tate ka kidong khollou. Khat ding in Bible chang sim in, thu gen in hichi di, hichi lou di. Hichi in chin pa thumna kinei in. Huchi lou deuh in a, i sung kikhopna nei dan deuh khong leh maw. Chin discussion type in nei in a. Boi nang tuni haksatna bang na tuak a maw, ahihkeileh kipahna na tuahna dia kawm mam chia. Kidot theihna huai in a kipahthu i gen di, ahihkeileh panpihna i ngen di. Chi thei leh kha a hoih ahi a. Nu leh pa khenkhat bang in Pathian ni zingkal kikhopna pen a Pathian thu lamlam leh nawnlou in a tate hoihlouhna teng genna hun bang ana zang un. Huaiziak a tate adia leh a uthuai luatna di omlou. I siatna tengteng zak ni maw. Huai dan deuh nei kha in chin kihihkhial a sim mahmah. Huai bang chu neu kha maw. I tate involve thei deuh leh nuam di ahi a. Amau leh nuamsa di, en leh nuamsa di. Sung kikhopna chih chiang a kithuhilhna hun toh kibang a kila tangpi in chin. Huai leh neu kha kheng thei leng, kheng thei leng. Hoih di ahi dia. Hiai hun a kha adolescent period a kha identity dik maw. Identity dik. Kei numei ka hih leh numei dena heutupa hon gen thugen toh leh a kizawi tawn ka sa a maw. Numei ka hih leh numei ka hi maw, numei hiai ahi chih theisiam a. A ziak kha, a khen chiang a kha, en leh tuailai, hiai age hi kha ve ki ve leh. Numeite in leh a sing i teng ut hon om maw, a tight i teng ut hon om, a loose i ak hun hong ut hong om ei chu. Chia bang a, a kilek deuh, a kilek lou deuh maw, a gial deuh. Huai kha trial period hi in chin. Huai hun chiang a kha, role model hoih i neih a, nu leh pa'n hoihtaka hong na guide kha, ka teacher te khong in a hong na guide hoih kha leh identity hoih kimu hi mai chu. Huai sung, hiai sung a identity crisis neite kha, a buai role confusion hon nei in chin, huai chiang a kha ginomna hong om nawnlou, fidelity, infidelity hong om ta. Maw, huai chiang a kha chia hinkhua hiai apan a hong buai. Hiai kha main deciding factor. khat hong hi in chin hiai period, adolescent period kha. A zak hiai apan a pichinna hong manoh hi ta in chin. Naupang hinkhua hong nusia ta maw. Hiai mun a decision lak khelh kha a poi mahmah a. Hiai a kha, lawm leh vual. I tate lawmte leh va theih di hi, tena heutupa in gen kon comment nawn dia. I tate lawm kha theih di. Pasal, ta pasal i nei a, ta pasal in, i ta pasal in a, a lawmte pasal kia hong hih leh leh, va lungmuan luat di leh hilou ahi maw. Numei toh pasal kia kigal, kibang a kikham bawl maw. A lawm pasalte toh room a dakar 2 dakar 3 om a, lawmpa toh om hi na chu kilungmuang mawk a khente. Huai leh dik khin lou. Maw, monitor zel ngai. Kuaman room kongkhak khak lou di. Maw, muh theih a, gal a muh theih a. Monitor ngai. Numei hi ziak a kha, nu ka lawmnu toh zan hon giak di. Chih a lawmnu hihna, numei bang a poi dia chia kha, lawmnu giahsak chih khong bang. Olsamna te leh chu, thil leh om, en leh i neu lai mi lawmte in kha va kigiak tham maw, i cousin te khong leng giak tham uh. Huai khong kawmkal a kha, pilvang ngai ta, tulai a kha, lawm, i tanute kha, numei chauh toh hong kithuah leh patauh dia hoih zaw maw. Tapate pasal nung chauh hong zui leh patauh dia hoih zaw. Bang ziak a? Gay lesbianism. Oh, hat ziak a. Hat ziak. Okay, okay. Ana man lou dek. Tapate na ngaihzawng numei hong neih theih leh, oh, numei ngaite kipak, i pahhuai leh chih zawk hun hong tung hita i chu tu hun chiang a maw. Okay, okay. Huai kha, i tate lawmte leh nungzui zoh mahmah ngai. Maw. In chin, ana welcome di, i tate kha, lawmte hong hoh chiang ua kha, hiaite leng hoh hoh kei uh hi ka ning va chih di lou. I tate lawmte i welcome ai leh, i tapa, i tate kha, etkolna hong om ding un chin. I ta leh, a pan a, pawt khe lou zaw di, pawt khe lou, pawt tam lou zaw di. Maw, huai kawmkal a kha ta, a lawmte leh kiang a, boi nou, chidan deuh a, ana lampi dik a na pi di chu a mun dang a pawt leh uh, parent dangte'n huchi'n hon etkol sak di uam maw, hon monitor sak di uam, kithei lou ei chia. Tate lawmte'n hoh a leh welcome hoih di. Ei leh pilvang tak a et zui di. Maw, monitor ni. Huai hi'n chin. Hiai hun chiang a kha sexual education poimoh. Maw. Sexual education poimoh in chin, sexual education neilou pi a, hiai age hong cross ua leh, amau kha trial and error a kha practical a hong nei ta di uh. Education om masa lou, awareness om masa lou a, maw. Huaiziak a, ei hun a kha, school te khong, Sunday school khong a bang, pe thei leh, hoih lou te a zat, hun tam a zat na uh hi'n chin. Huai khit chiang a kha, a lunglutna uh kha, et zui pih di. Sum nei khang, ngai khong, mi hausate a di ve leh, ei mi zongte, chidan deuh kampau khong zat pih lou di maw. Koi bang hita na lunglut chia kha va dot ni, hiaite maw bangzah hong bia, hon en di, na thei siam na, bangzah khong lut dia, hiai zil man a, ahihkeileh hiai lei man a bangzah khong di. Chia dong di in chin, hiai zah man e maw, ka khalou lai hiai zah, i ne khalou a hiai zah kimu hia vai lei lei bang suak di. Hichi'n gili kuan thei siam lou di maw. Sum om kei, sum om kei, nou tut gen kei ua. Chih zauzau sang a maw. Huaichia hoihtak a, a lunglut pihna lam toh boi hiai sang a, man tom zu deuh om diam maw. Interest a lunglutna khong di khengkheng di chiang a. Huai khit chiang a, den a i gen dan a, thuhilhna sang a houlimpih hoih zaw. Tua kha, next a i lut tou leh, 19 to 35 years kha young adulthood period, young adulthood hi'n chin, tuailai khin ta, pichin a khat a hong lut ta. Sunday school kai mi ahihleh, piching a kila lut ta di maw. Piching hinkhua khat hong lut ta i chiang a, hiai hun chiang a kha, a kisual ta kha intimacy versus isolation. 19 to 35 years kha, zi leh pasal di zomna kum hong hi maw. Love zonna kum hong hi maw. Sense of belongingness i zonna kum hong hi in chin. Hiai hun sung a kha hiai achievement i nei a hi a leh intimacy, intimate relation kinei thei di maw. Ki maintain thei ding, ki build thei di. Huai hi kei a leh isolation hong hi, 35 years above ahi chiang a kha society in leh, ei lam leh, khotang in leh tu tantan kul chih, kul chih khong i gen khong kha maw. A society kha kikheng theilou di chiang a. Hiai chu mahni mimal a hong hita in chin. hiai a lungsim luah dim pen chu nek zonna bang sepna maw, bang sem leng nek ka mu di aw, kei leh bang lam ka sem leng a hoih di aw, kua hi di aw ka zi di, kua hi di aw ka pasal di chia kha zonna period hon hi'n chin. I lai hun a kha, lawmte i koppih maw, i ngaihzong, ahihkeileh i zi i pasal, ahihkeileh i sepna a i lawmte, i seppihte, i nek zonnate kha i hinkhua dia mi poimoh hong hi ta uh maw. Nu leh pa chu om leu leh tel kha nawnlou, kigelh kha nawnlou, chin hun pe tam zou nawnlou. Huaite ngaihzong neite bang chu sun a zing a, sun a zan a ngaihzongte toh hun kipe tam ei chu. Zi neite dia lah, pasal neite dia lah, a koppihte uh hun a piak uh ngai ta, nu leh pate khong a dia hun tawm ta maw. Hiai hun a kha, relation hoih i build theih ahih leh, lawm hoih, lawm kip, lawm muanhuai leh kinei di maw. I dam sung a i lawm di hong kinei di in chin. Sepna kip, strong relationship maw. Cha, sepna lam a leh kip, lawm hoih neih lam a leh lawm hoih kip nei, lawm hoih leh lawm kip nei maw. Ngaihzong lam ahihkeileh koppih lam a leh a kip maw. Hiai a kip chih ni, a keyword ni na, thil kip zong hun lai tak hon hi'n chin. Thil kip hiai hun a serious khollou a, cha, ut hun a ngaihzong nei, ut hun a kikhenpih chih khong kha. Hiai hun, hiai period sung a, a kip khat thil na neih kei ahih leh maw. Hichia carefree deuh a na om ahih leh, hun hon kikhel ding in chin, nang a dia developmental period kha hong kikhel ding in chin, khonung phing a na hong kipat thak ngai. Okay. Hiai, next, hiai tung a kha stage nih om lai a. 36 to 35 chih chia kha middle adulthood maw. Upa nailou lah hat lai tak hi maw. Hiai hun a kha generativity versus stagnation. Generativity versus stagnation hi'n chin. Generativity chih chiang a kha thil khang te bang a hong khang khang in chin, nek zonna hoih leh hong nei maw. Zi leh ta leh hoih hong nei. Huai chih chiang a kha ama ding a kha bang a, khantouhna maw. Sep beh di, muh beh di, kia lametna kia hong om ta di in chin. Hiai hun tan a, hiai tan a achievement neiloute leh kha stagnant lou maw. Ma sawn di dan leh theilou, panlak di dan leh theilou, bang a ka taksap, bang a ka neihlouh chih leh thei khollou a chia. Hing la hilou, si la hilou a chia kha. Alive but not living. Chih dan deuh khat a maw, hin theih hi'n chin. Huchilou a pal, ama a stage teng hoihtak a i pal mualsuah ahih leh chu lametna, muh, maban kha punna, khanna, ngen hon hi di. Hiai a kha sungkuan bawl leh zi leh ta neih hong hi ta in chin. Hiai a scientific study a, a hong kibang khat chiang a kha, mihing in kum 36 a hong phak a zi leh ta nei ahih leh, a lawmte gen kha nawnlou ve chu, ahih leh maw. Sungkuan bawl ding, sungkuan hoih bawl, zi leh ta nei. Huai kha a main focus hong hi ta hi chu, mi hong tawm hiaihiai. Pianna kha nu chauh hong hi chu, huai kha nu leh pa, nu leh pa sungkuante, invengte, teacher te, huai a lawmte, huai apan a zi leh ta. Huai cha amah cha. Okay. Hong a curve hong om ei chu. Curve. Hiai hun a lawm leh vual khelh a maw, lawm leh vual toh hun zang tam zawte kha innsung fail di chihna a zak chu main focus uh kha hiai a sungkuan. A tate, ta nei ta chia attention huai a piak kei a leh ta, nau leh ta leh nau etkolna hong fail ta di chu. Huai in chin, huai khit chiang a, tate leh khangthakte a dia hing hi ta maw. Thil dang a dia hing hi nawnlou, tate khan hoihna ding, khangthakte a dia kha thaneih, a thahat lai teng kha hong seng di maw. Huai a, hiai hun a ta nei a, ta enkol hoih khalou a, ahihkeileh khangthakte a dia contribution nei khalou a ahih leh next stage a kha amau kha, huai a kha ego bang a, lohsapna hong kinei, nei hong kisa di uh, a lung, a hinkhua uh hong lungnget kik chiang ua kha lohching kisa lou di uh. Huai kha hiai stage leh poimoh maw. Hiai hun a kha, hoihtak a i sungkuan i etkol a, i tate zite ta i nei a i etkol a ahih leh, ei a dia kha next stage a kha contentment maw. Hon hi ding chin. 66 and above kha maturity hon hi ta, hiai ego integrity versus despair. Hiai a hun pai zah ka hun zat dan leh ngaihtuah chiang a hat la hat thei nawnlou. Khe ngut leh leh a kikhel hita. Huai chiang a lungkim lou, pitek putek, phun hat gilou, ahihkeileh lungkimna neilou i chihte kha, hiai a, a pianna kum 1 a phak apan a stage, stage a kha thil a palsuah ding, a muhsuah dite, a muhsak lou, a muh khak lou ziak a kha, lungkim lou taka tek theih. Yeah. Huai chia, huai huchilou a, hoihtaka stage by stage a, award teng hichia maw, thil hoih teng i muh tou a hi ahihleh, i toh, i go integrity maw, lungkim, mi laka leh thaldak ngam deuh a, lungkim deuh a maw, om ngam huchilou te chu, kingaihsiat maw, kisikna hun a, hinkhua lohsam zang kei ve maw chih kha kithei di uh. Hiai kha stage giat ahi, hiai teng kha, chiang zaw thei nuam te'n na et ut ua leh, search leu te internet ah, Erik Erikson's Psychosocial Stages of Development. And then, sim leu te maw. Theory dangdang leng om di, explanation dangdang leng om di, huai kha mi tengteng in a theih dia. Hoih. A hoih ahi a, val lou maw. Hiai teng hente. Question a tawpna pen din khat kong dot beh lai dia. Then a stage a kigen hi ven. Huai stage khenkhat te ban a fail ua leh chu a next pen problem pah hi din ka gingta. Tehkhinna bang a tulai naupang chikchik kiteng tam hi ven, kum 18 bang kiteng te bang chu. Huai a 35 to a age na gen om hi ven maw, huaite dan deuh a innsung chauh a focus hong piak ngai ding uh maw, ta tia. Amau la tuailai pawt ut lai uh, lawm thuah ut lai uh hi ven. Huai kha zi bang kum 20 bangin nei leng, ka stage pen kha kum 30 leh ngai kei leh leh huai kituan tou kei voi maw. Bang huai kha na sense of responsibility kha hong kikhang tou ta. Khang tou, he. Hileh nang na development kha khang nailou. A process pai lai hi chiang a. Na theisiam hia ka gen dan. A hun lou pi a thil tung chih dan deuh a maw, premature dan deuh a thil tung ei chiang a kha next stage kha hong buai di. Nang la khang lawng lai, na tate la hong khang lawng di. Nang na lunglutna maw, om lai, na tate lam la enkol man lou, chih dan deuh a kha family dysfunction kipatna bulpi leh hi thou huai. Pilvang huai. Hiai stage te theisiam in, ahihtheih leh hiai tan a i problem tuahte kha i dam sung a om di chetchet ahi kei a, stage dungzui a i problem te leng kikheng zel ding ahi a. Huai zoh challenge in a face, hinkhua haksatna i tuahte leng kikheng toutou ding ahi chih kha i phawk ding ua. Tuni a hiai tan tampi gen khawm a, mipite'n leng na hamphatpih ngei uh ka lamen a. Kei mimal takin leng tampi ka na theih be a. Hiai development stage a parenting didan, naupangte khangtou dan bang tampi ka na theih be a. Noute'n leng na hamphatpih ngei uh ka na lamen a. Hiai tan hong na etsakte tungah thakthakin kipahthu kon gen a. Tuni a counselor hiai mun a hong tutsak heutupa Evangelist N Thangkhansiam leh heutunu Sangmuanching, amaute tungah kipahthu ka gen a. Pathian in amaute zangin mi sungkuan, mi hinkhua haksatna tuakte tam semte zang, ana zang khit, a panpihtu ana zang dingin amaute deihsakna thu ka khak a. Maban a hiai bang hih tou theih lai leh hih tou a kisawm lai a, mipite'n leng nong na cooperate ua, nong na kithuahpih uleh ka lamen ngei a. Huaiziak a hiai bang a problem haksatna a kigente, buaina haksatna neite kha khat ka hon gen ut lai, huai chu bang hiam i chih leh, tua gente chauh kha thei uh hilou ahi. A gen lou topic tampi om ahi. Zan lam bang a leh huai topic a zatte chauh a siam didan a hisapna kinei lei chu hi maithei in, ka ni Ching, Chingboi Tawmbing bang mi tampi'n va zuan lunglung ua, amah bang gim a kisa in, ka hon gen nop ahihleh MA Psychology zou nana in theihdan kirual a thei uh ahi a, huaiziak a a gente uh chauh, huai chauh thei hilou in chin, haksatna khat peuhpeuh na tuah om nak leh MA Psychology khat peuhpeuh ana nei leu chin, chih kha a thakthakin ka hon gen chiang thak a, hong na panpih theilou ding uh ahi chih ka hon gen chiang ahi. Ka kipak e. A kipahhuai petmah videos dakkal 3 lam sau sim tak na hon na etsak ua, kipak petmah in kipahthu ka hon gen a, Huai kawmkawm a kisuanglahna in ka dim a. Hiai videos ka bawl dek un inn ka va et lai un, sound noise bangmah a om kei a, inn neite problem leng kei a, himahleh videos ka bawl laitak un thawm ging deihhuai hetlou pi, kim leh pam a kipat a, campus dang a kipat in a hon lut kha a, huaiziak a kisuanglah kawmkawm a na theihsiamna uh mipite ka hon ngen ahi. Banah, topic poimoh petmah a dang gen ding om lai a, ki discuss kihoulim ding, tehkhinna parenting, nu leh pate'n tate bangchidan a kem ding, bangchidan a enkol ding chih bang topic poimoh petmah ahi a. Huai banah Christian family bangchidan a set up ding, innsung Christian family counseling i chih bang topic poimoh petmah a kihoulim nailou a om a. Hiaite leng bawl tou chu kilunggulh petmah. Himahleh kei hihtheihna tan in zou nawn in ka kigingta kei a. Huaiziak a mipi lam a kipat a videos nihvei, discussion nihvei ana en a, ana hamphatpih a. Ka hamphatpih a hoih chia na theih ua leh, noute mahmah in pan hong lakpih a, hiai sum tampi lut ahihmanin, noute'n hong contact a, noute toh pangkhawm a hihkhawm thei ahi chih kha ka hon gen a. Himahleh hong phut luih hiam, sponsor va zong hiam chihte ka ut kei hi mimal mimal takin leng. Huaiziak a mipi lam a kipat a, poimoh mai hih tou ni na chih ua leh, ka number in hong contact un la, huai kipat in kithuzak ni in, a sing a sim hiam, a sang a sim hiam thoh ngai chitchiat khollou ahi a. Huai sangsang a neih khomkhom bangzahzah hiam contribution hih khawm leng, videos a second pen hiai banah a thum veina ding kibawl thei lai ding ahi chih kha ka hon gen a, huai dia kha i pangkhawm uh ngai hi chih ka hon gen ahi. Awle, ka tawpna pen ding a, Bukim Growth kichi bang ahi a. Tampi petmah te'n a hon dong sek ua, Bukim Growth na chi a, Bukim na chi a, ei pau ahi a. Bang a Bukim na chi'n a hon dong sek ua. Bukim Growth bangziak a chi ka hiam ka chih leh, kei pen in thil tampi ka hihkhawm lenglung a, counseling leng ka pia, coach leng ka pia, seminar training leng ka pia, area tuamtuam ka khoihkhawm ziak a Bukim Growth chi ka hi a. Ka seminar te lak a lungsim chidamna poimoh dan, mindset ahihkeileh character, personality growth leh student te career guidance toh kisai bang seminar 300 val vei khong ka na pe khin a, school, college, rehab center leh children home, hostel chihte'n ka na pia. Hiaite leng na na lunggulh ua na hih nop ua leng contact thei uh na hi chih ka hon gen a. Huai teng banah training lam a public speaking, mi lak a thugen ding dan, ahihkeileh thil zuak di dan, sales skills, ahihkeileh leadership, heutu bangchidan a hih theih ding, a biktak a naupang khangdawng laite, kum 25 tan chiangte ka na training ka na pe sek a. Huaite lak a i tate, i naute lunglutna a neih ua leh, kei kiang sawl le uchin training hoihtak a na pe ding ka hi chih ka hon zasak a. Bukim Growth i chih counseling leh, coaching leh, training leh, seminar leh ka hihkhawm vek ziak a Bukim Growth chi ka hi chih kha entute theih dia ka hon taklat zak hi leh, ka kipak e.